On Twitch. See it? Alright, there we go. What up, my nutties? Welcome back. We are gonna it is therapy time. I think that's what the story's gonna be about in ZZZ. So gonna get started with the character story and then get event stuff done while probably doing some other gotcha stuff on the side. Welcome in, Blood. Hope you had a good night. Let's see, no music to start with because we're just gonna jump straight into the ZZ story. All right, let me get myself set up here. Get started. Actually, a lot of shit to get done. So I think I got like 4 at most 5 hours. See how much we can get done in that amount of time. I'm sure we can at least get the story done, unless I pass the fuck out for like the whole thing. All right, let's see. Hey Shaibo, welcome in. Hope you had a good evening. Okay, so all right, let's check on enable arts music in ZZ. And let's see, I'm trying to figure out. I guess I could just use up the rest of my energy on drive farming for now. Do that first. Probably gonna get the Star Rail weekly stuff. What that thing's called. Frenzy Awards done on the side. I'll go through the story. Oh, I got like so much work shit to catch up on too afterwards. Even Busters last night during stream, one inflatable shark that's around over 2/3 your height reminds you of Milani Sharky. 2/3 of your height. Damn, how tall are you? Or how tall or short are you? I don't know, it depends. Pretty big shark though. Congrats on your win. 5'7"? Oh, so we're on the same height. That's a pretty big shark then. Damn. We're gonna put that thing. It's inflatable, so I guess you could store it away if you wanted to. I think 5'7" is like the average male height in the US, North America. I don't know. It is in the US, I think. Okay, let's keep that one. Physical damage. This is a pretty good piece, actually. Yeah, especially if it's like HP scaling, it's like a perfect piece. Although, I don't know. It depends on if they also do basic attack damage. Alright, keep that. And ice damage bonus. It'll be useful. Alright, one more. 5'9" or 5'10", the average? Really? I'm pretty sure the last time I checked was like 5'7". All them Latinos dragging the average down. Except Blood. Blood is not dragging the average down. Blood is raising the average. I mean, not just Latinos. Obviously, I'm joking. My Asian homies are also low in the average. I remember because I think we discuss this on stream actually, like average height for US, and then I was surprised when I heard that the average height was actually like 5'7" or like 5'8", because I thought it would have been higher, given it was a US with all the steroid infused meat and stuff. Slot 6. Actually, that's a pretty good piece. And also decent. Alright, let's jump into the story. Yeah, I think it was when we were talking about how tall Blood was. And then Blood was mentioning how like his cousin is like really short.
No, it's like, well, some of his male cousins were like around his height, and he's actually fairly tall, especially for the Latino community. But he was saying how his like female cousin was like really short, and I think we're looking into the average U.S. height because of that. Hey man, welcome in. Also to December 2025 and January 2026. Yes, because December has not passed yet. Wait, why is that a problem? You look very afraid for some reason. How's your day, Mint, so far? All right, let's get started. We got 10 hours to finish this shit. Attacking Nuts 9. I mean, I know your birthday's on December 25th. Is that what you're afraid of? Oh, and you also gotta get this shit done. Okay, at least this has one more day, so we don't have to do it yet. And there's also this. Oh my god, this thing, which I am not. Apparently, it's temporary, but I haven't even started that yet. Okay, so story first. And yeah, okay, let's do a story first. Okay, music for breakfast, nice. Sounds like a good breakfast. Not very nutritious, but I'd be down for that breakfast. Female cousins are very short. My male cousins are tall. One is 5'11", two others are 6 feet. Yeah, I mean 5'11", 6 feet are definitely tall for like Latinos on average. Yeah, yeah. I'm pretty sure we talked about this before. And then like we were checking what the average US height was, and it was like 5'7", 5'8", or something, which surprised me at the time. And then Blood's 5'9", yeah. I did remember correctly. Alright. Get this shit. This thing on the road. Whatever this thing is. Lucia wants to raise a strange puppy, but it hasn't quite warmed up to it yet. I'm gonna eat some dog meat then. Also, must say 6'7" is now considered short. What? And that really set me off because what the fuck am I in that case? You're a midget then. Or whatever you want to call yourself. What? How the fuck is 6'7" considered short? I mean, compared to the, like, if you actually look at the average height, across the entire globe, I'm pretty sure that's nowhere close to 6'7". Ridiculous standards. Or maybe what they really want is like a 10-inch cock. Maybe that's all they care about. Who knows? But then again, just because you're tall doesn't necessarily mean your cock is bigger either. I mean, you would think so, but I don't think those things are directly correlated. Okay. You shouldn't stay up late. Our seniors are all dedicated to the training. So you should maintain. Okay, I'm actually just not gonna read this. Speed read, because I don't have time. Time for some late night activities with Lucia. Let's go. Help, step bro, I'm stuck. Or stepsis. No, I don't know what the stepsis is gonna do.
次から次へと思いつくね。ネタはどこから仕入れてるわけ？ Coming from her ass, obviously. からって、フォローの中 Yeah, に yeah, now her 決まってる brain じゃん。 definitely out of her 何 ass. 周かしてエーテリアスに会っ It's て all bullshit. 研究のインスピレーションなんてどんどん湧いてくるよ。 Okay, apparently I was wrong. It came from the でもなん hollows. かね、 Interesting. 今のところ I would have thought it came from a brain, but okay. 足りないの。全然足りない。どんどん湧いてくるって言ったそばからもう枯渇しちゃってるの？使い方が良くないんじゃない？インスピレーションの。さては君、私が解体屋に立てたスレ読んでないな。まあ自覚はあったんだ。あんまし面白くないんじゃないかなって。やっぱファイヤーサーペントくらいパンチのあるネタじゃないとダメだね。ブラストスパイダーばっかりじゃそのうちみんな何とも思わなくなって、いつかフォーラムもおしまいだよ。そうなる前に私がヨマの消息を探してこないと。ヨマか。前もちらっと聞いたけど、リュシアがお熱になるくらい特別なエーテリアスなんだね。まあ話せば長くなるんだけど、今はエーテリアスってことにしとこうかな。夢の中に入り込んで人とコミュニケーションが取れる、そんなエーテリアスがいるとしたらね。おっと、その前に君はどう？エーテリアスが人とコミュニケーションを取るなんてことできると思う？まあフォローは広いからね。 Anything's possible through the language of 見えない love. 話じゃないとは思うよ。私だってサトリュスをとっ捕まえて聞いてみたいもん。なんで私がいるときは絶対に赤信号なのって。いやまあね、わかるよ、言いたいことはさ。普段なら私も妄想と推測にはきちんと線を引くんだけど、今回は見つけちゃったんだよね。ちょうどいい研究対象というわけで早速行こっか。 Am I the experiment? フォローの前にまずはフラッフィーだよ。フラッフィーに行って何するの？ちょっとね、おもちゃを買っておきたくて。おお、ペットを飼い始めたの？まだ飼ってないよ。でもトゲなしって子犬の中でもとびきりいい子になると思うんだ。なるほど、ワンちゃんともっと仲良くなるためのおもちゃってことね。そうそう。 Well, at least she knows what dogs でも want. それフォローに持ち込むの？ So it really depends on the toy. Dogs are pretty picky with their toys. Oh, apparently I can't jump. Can't jump over. Run faster, Lucia. Ooh, those slow ass thighs. いらっしゃいませ。お客様、何をお探しですか？子犬と仲良しになりたいんだけど、何を買ったらいいかな。ワンちゃんに懐いてもらうのに何か買わなきゃいけないなんてことはないんです Yeah, よ。 dogs are pretty social. They just walk up to you naturally. 辛抱強く接してあげること、それにちょっとした情熱があれば Although it's definitely easier with some food. 仲良くなれちゃうんです。本当なんですよ。 I mean, she is a dog herself. It's from what I can see. 優しく辛抱強く情熱を持ってだね。 That's what dogs want, but does she know? Does she know what horn dogs want? 別に信じてないって意味じゃなくてね。 Maybe. トゲなしはちょっ He と doesn't 変わ seem. ってる。 He doesn't seem like the type who なるほどですね。 who そういう was 子を into たくさん知ってます。 masturbation. 捨てられ I don't て know how else to phrase it. 生まれた時から一人だった子。確かに警戒を解いてくれるまでは時間がかかるかもしれません。 Well, then again, I don't know what she does in her free time with those ethereals. Like she keeps summoning. 新作の Maybe she does get freaky with them. 一本のジャーキーの中に She can do a whole sort of things. きっとどんな
Oh my god. Now that I think about it, they could be like a fucking dojin with this concept. Leans in for a sniff as she introduces the treats. ごめんなさい。私も思わず我を失っちゃいました。 Good old monster gangbang. でもトゲナ Monster シはね、 gangbang scenario. なんていうかちょっぴり好き嫌いがあるんだよね。そうなんですか。それじゃあこちらはいかがですか。当店で一番人気のおもちゃです。電池で動く小鳥さんなんですけど、パタパタ飛んでワンちゃんも猫ちゃんも夢中で追いかけちゃうんです。 That's a pretty good toy. Although I'm pretty sure that will break very easily if it gets bitten. これ主に猫ちゃん向けであんまり頑丈じゃないんです。ワンちゃんは大きさも Just throw the dog a bone. Why is it so complicated? Or just throw the dog a smaller dog. もうちょっと考えさせてください。あ、そうです。最新のアイテムじゃないんですけど、大きな子にぴったりのおもちゃがあって、いわゆる抱き枕ですね。すっごく丈夫で歯固めにもなるんですけど、詰め物にワンちゃんを落ち着かせてくれるアロマが入ってるだけのシンプルなものなんです。ワンちゃんの嗅覚じゃないと感じ取れないかもしれませんが。 I never heard of の香りが苦手な子はいないと scents for dogs. Calm them down. でもトゲなしにはどうだろう。あんまり鼻も良くなさそうだしな。大きくて好き嫌い This is actually a dog. 鼻も効かない。それでいて暴れん坊。トゲなしは随分手のかかる子なんだね。何がおかしいのさ。子犬にはそれぞれ個性ってやつがあるんだから。トゲなしはちょっと他の子と違うだけだから。 You sure it's not your imaginary friend, Lucia? じゃあこれもらうね。 Dirty low cushion. Oh, that's cute. Highly recommended by Kang. I don't know. How do you say her name? The most durable dog toy of Fluffy. Small cushion, wonder what special pup Lucia plans to win over with it. 毎度ありがとうございます。その子と早く仲良くなれるといいですね。 So I'm pretty sure dogs will tear open those stuffed cushion pretty easily. Unless the shit's made of leather. Wait, what? どこだろうか。 Why are we going to combat? 正夢になっちゃった。どこだろうか。君がいる場所ならいいの。あなたと私で響き合う。 Interesting. We're gonna fight the dog? Here for its boost. あっちに行ってみようか。 Go find the research subject. 助けてくれ。あれって。 I thought we were looking for a dog. 前に来た時は割と平和だったんだけどな。エーテリアスがあんまりいなかったってこと？ Can't figure out how to use tentacle chick. いたんだけど、のんびりしてたっていうか、こんな風に集まるのは珍しいよ。エーテリアスがのんびり？ お前らが来てくれて助かった。あのずる賢いハッティめ、あいつのせいで死ぬとこだったぜ。ハティ？どのハティのこと？君を囲んでたエーテリアスの中にはいなかった気がするけど。 Is that the dog that she's talking about? 普通のより一回り小さくて、俺の腰ぐらいまでしかなかったからな。
見逃しても無理はない。何もかもあいつのせいだ。俺がここでエーテリアスに囲まれる羽目になったの Damn. はあいつに These Ethereals are getting smarter. エーテリアスにおびき寄せられたってこと？彼らがそんなことするなんてあんまり聞いたことないけどな。で、どうしてホイホイついていっちゃったの？いや、俺を先導するように歩くもんだからつい。変なの？変ってことはないだろう。お嬢ちゃん、あいつらのずる賢さを侮るなよ。いやいやいや、変って言ったのはおじさんのことね。フォローでエーテリアスについてく人なんてレアだもん。本当におじさんの言うくらい小さなハティなら逃げるのも簡単でしょ。ブラストスパイダーの自爆を避けるタナトスみたいにね。追いかけなきゃよかったんじゃないの？いや、だから追いかけたというよりはだな。俺が普通にフォローを歩いてたらそのハティが急に飛び出してきたんだ。エーテリアスの大軍を従えていつでも俺を襲えるように。ますます変なの。05フォローにいるエーテリアス強制隊なら他のエーテリアスを操れるって聞いたことあるけど、そのチビハティも同じことができるんだよね。もしかしてその子次世代のニネベになる素質があるってこと？ジョーちゃんが何を言ってんのかさっぱりだな。とにかくどんな素質があろうとエーテリアスは駆除せにはならんのだ。あのハティはまだその辺をうろついてるかもしれないんだぞ。それをほっといて俺の方が変だとなんだと理解に苦しむったらないな。もう落ち着いてよおじさん。この子はあなたを助けてあげたんだから。今だっておじさんに起こったことをちゃんと分析しようとしてあげてるんだよ。 He was definitely getting too emotional. その意も揃ってもういい。 Wow, bro. Frustrated by the question from Lucia that he couldn't answer, the investigator snaps and storms off. ねえ、君もさ、私のこと I mean, you're definitely eccentric, Lucia. But then again, who isn't in this world? まあまあ苦しんでるかななんて。ユシアのユニークな考え方にはもう慣れたかな。エーテリアスは当然危ないけど見ず知らずの人だって警戒しなくていいってわけじゃないからね。私は分かってたより。私たちアフリマンとスペクターみたいに心が通じ合ってるって。それにさっきの調査員は本当に怪しかったんだよ。だってさ、トゲナシが誰かを傷つけたなんて話初めて聞いたもん。 Did I pull technical lady? Forget about Miss Rose or not? I did pull her. I mean, I did the pose, did the initial pose on stream, but then I wasn't able to get her, so I was doing singles off stream, and then eventually I got her off stream though. You actually asked the same question last week too. So yeah, I did get her. I didn't figure out how she really fits into the rotations on my team though. It's a somewhat unique playstyle. But she definitely seems like she's a on-field character. She might be having conflicting roles with Miyabi. 前に言ってた研究の数々もまあまあ型破りだと思ってたけど、私が目をかけてる理由は別にあるんだけどね。でもトゲナシはいつだって思い Man, those tentacles on her look really out of place. ただ変なのはあの子、最近見かけるたびに誰かにつけられてる気がするんだよね。さっきの人みたいに。有効的なエーテリアスか。まだあんまりピンときてないけど、理由は別にあるなんて言うからには多分そっちが本命なんだよね。でも長くなりそうだし、そっちは帰ってからゆっくり話そうかな。まあとにかく
さっきの変なおじさんのせいでせっかく買ったおもちゃをトゲなしに渡せなかった What the し、 fuck is Chestnut? もうちょっと周りを探してみない？またひょっこり出てきてくれるかも。 Maybe the dog is dead あ now. っちに行ったみたい。探しに行こう。 こいつは私のステージよ。結末は決まっている。全体中に That's supposed to hold the. Oh no. It's supposed to hold the charge pack. みんなでバラバラにするのよ。 So I guess now I could actually use her with me, maybe. Couple ice videos. トゲなし、トゲなし、いるんでしょ。尻尾が見えてるよ。 Yeah, so Chestnut is a ethereal. トゲなしは昔から私の言うことがわかるんだよ。あれ、気に入らなかった？ Wants human meat. Although this is the closest Chestnut has ever gotten to me, it seems like she's not in the mood to play with me just yet. Ah, 惜しかったな。あとちょっとで私のプレゼント受け取ってもらえたと思うんだけど、あの調査員にびっくりしちゃったのかな。そのせいで今日はすっごく慎重になってるとか？じゃあまた今度ラマニアンフォローまで探しに行こうよ。そうだね。次もトゲなしに会えたらいいな。そうそう、私がトゲなしを信用してる理由だけど、実はね、私の一族に伝わるヨマの伝説に関係してるんだ。かいつまんで言うと、トゲなしはヨマが夢の中から私に送ってくれたプレゼントなの。え？ヨマの話は今までもしてたけど、プレゼントは初耳だね。詳しく聞かせて。もう知ってると思うけど、私は新エリートの辺境から来たヨマモリ人なの。一族のみんなは昼間休んで夜に活動する。言い伝えによると、私たちの先祖は強大なエーテリアスと出会って何日も戦いを繰り広げたんだって。そのエーテリアスは倒される寸前にものすごいエネルギーを爆発させて、以来私たち一族の夢の中に住み着いてるそうなの。一族の人間が眠りにつくと、時々夢にヨマが現れて無遊するみたいにフォローへ導かれちゃうんだ。意識を取り戻すのはもうエーテリアスになる直前のほんの一瞬だけ。何度もそんなことを繰り返してるうちに、一度に大勢が眠りに落ちるほどヨマの力が強くなってくってことも分かったんだ。まさに呪いだね。それもすっごく怖い。解く方法はまだ見つかってないの？見つかってない。それ以来、私たちは都市の辺境に移り住んで
夜は眠らないようになったの。どうしても夜に眠らなきゃいけないときは、誰かが必ず見張りをして、その人の夜を守るんだよ。でもね、ヨマとの戦いがもたらしたのは、それだけじゃなかったの。夜守り人は、エーテリアスにちょっと異端な見方をされるみたいで、フォローの中で襲われなくなったんだ。それとこの杖、先祖たちがヨマと戦ってた時代の武器で唯一現代に残ってるものなんだよね。なんとこれ、エーテリアスの力を模倣できるの。族長曰く、私は若い世代の中で一番才能があって、それに一番、とにかくなんでかはよくわかんないけど、この杖を私にくれたんだ。エーテリアスに襲われなくなることと、 Getting hold on rolling for rolling for Caster's Lyco. I think I'm gonna miss it. Only 2 days up? Wait, I thought you already got Caster's Lyco. Oh, interesting. Still 2 days. How many pulls do you think you still have left in the game? おばあ自身が夢で見たヨマのことも、みんなが言う通り、神様みたいに美しいエーテリアスだったって。 Becoming any pole now. Just need one more. Hope you get it before the banner goes away. Actually, yeah, I realized the other day that all the rerun banners are going away at the normal time, but then it's just the Cyrene banner that sticks around for the entire update. Being lazy as hell, chest everywhere and behind a story. Oh, okay. I mean, so if you really wanted to grind for it, then you have options, at least. Depends on how much you want it. Favoritism? I mean, can't blame them. You gotta favor the pink hair chick. 私にもよくわかんないや。でもトゲナシがすっごくいい子なのは確かだし、私たちが仲良くなれれば夢で見たような一触即発もきっと夢のままだよね。もっと言うと、ヨマトだってトゲナシみたいに心を通わせることができるかもしんないじゃん。そうなったら一族の呪いにも希望があるかも。なんて、さすがにちょっと楽観的すぎ？そんなことないと思うよ。リュシアの言ってることもわかるかな。このフォローで確かなことなんて何もないんだからね。まあ私の話は一族のみんなにもぶっ飛びすぎてるってよく言われるんだけどね。真面目に聞いてくれたのは弟おばあくらいかな。The glasses out the window. The night sky is beginning to fade. Just a faint shimmer of something. Being up early in the morning can really mess with your health. Lucius always sleeps during the day. Huh. I didn't know that. I don't think this dude's gonna help. Man with a bird on his shoulder. The old bird pecks the man's ear hard. After the man begs for mercy, the bird gently nuzzles her beak against the side of his face.
I feel like birds are not that smart. There's a reason why bird brain means someone's stupid. He was missing the context. Ejected girl. Pretty cute. What? Why did you say it's time to top Robert? Not topping a kid that probably hardly even realizes his conscious. The mission in Assassin's Creed Syndicate that's relating to some guy named Robert Hopping. Oh, that's why. I was very confused by why you said Robert. Fucking little dog barks loudly a few more times, mixed with impatient sneezes. Then he lifts his head and turns around, clearly a sign he wants to leave. The girl walking him heaves a heavy sigh and turns to ask Lucia. He screams at me, I obey. If I don't obey, he screams, and then I obey. He always manages to cause even bigger trouble, and all I have to do is follow his bark and call. Damn, this girl is so who's the pet? Who's the owner in this case? We are a heartless tyrant with endless energy. And his poor slave. That's pretty much it. I think this girl should get rid of the dog. Thought about doing something about like starting a grand rebellion, grabbing him and jumping into the sea, ending it all, once and for all. God damn. But then I thought, I'm not even as good a swimmer as he is. What if he swims back to shore and tricks someone else with that innocent act of his? Wouldn't I just be letting another poor soul fall victim? Suddenly, a strange smile creeps across the girl's face as it remembers something exciting. I think this girl wants to kill her dog. But hey, humans live longer than dogs. In 10 years, when he gets old and has no energy left to bark and scream, and can't drag the whole table around the room just because he's leashed to it, he won't be able to torch me anymore. I'll just get rid of it. Jesus fucking Christ. I feel like this girl doesn't know what she wants. When time comes, we'll live together in love and perfect harmony. The tyrant is clearly displeased with this and runs away screaming, probably not wanting to trick any other poor innocent humans. The girl rushes after it without even managing to say goodbye. What an awesome example, Apollo. Is that a pet turtle? Grandpa walking his turtle. Poe's turtle raises his head slightly, nodding gently in acknowledgement. How the fuck does the turtle understand what we're saying? Many years ago, when I first got it from my dad, I was still young. Back then, I found it too lazy and slow. I just kept it in a water tank. Seemed to know I looked down on it, so it gave me the cold shoulder too. Over these past few years, I've grown old and can't walk much anymore. Forgave me for neglecting it before, and now it's willing to keep me company when I go out to soak up some sun. Oh, that's nice. I wish I could have a quiet moment with my dog too, but I don't think she likes getting too close to me. Words fail us, we can still speak through actions. Simply keep communicating with them and they'll eventually understand.
Like a princess from a fairy tale who must leave when time runs out, Lucia waves goodbye, pulls up her hood, and gracefully vanishes into the crowd. Alright, part 1 done. Part 2. Again, this is a very non-serious story. You never need a bedtime alarm at home. After all, Wise's reminders are more reliable than any clock. But tonight, a familiar visitor will be coming over. Lucia sent a message, but didn't really explain what's going on. I'll ask her when she gets here. I can ignore Wise's curfew and stay out late, having fun again. Let's go for more late night activities. Problem is, your midnight visitor arrives in the dead of night once again. 何があったの？落ち着いてゆっくり話してみて。ヨマが出たの。一族のみんなが言ってたんだ。ヨマがまた現れたって。族長が無遊状態でラマニアンフォローに入っちゃったらしくて、行方がわかんなくなっちゃった。どうしてそんなことに？何かアクシデント？Zip fell silent for a moment, still trying to gather her thoughts. 何日か前、族長のところへお願いに来た人がいたんだって。ヨマモリ人たちの力を借りて、ヨマを探したいから、誰か無遊に入ってくれないかって。ヨマの力について知りたい以上のことはなくて、何か起きたらすぐ起こすって言ってたみたいだけど、族長はみんなの安全を考えて断ったみたい。でもその後、何か言い争うような声が聞こえてたっぽいんだよね。いやいや、もうすでに怪しいじゃん。その人たち断られたからって族長さんを無理やり無遊に入れちゃったんじゃない？でもなんだかんだすぐ帰ったらしいんだ。もう一回来たとか一族の中に紛れてたって話も聞かないし、だから多分族長を無遊に入れたのはヨマ自身かもしれない。あとはヨマモリ人みんながそうなるように両手を広げてるフォローの中へ。なんだろうこの違和感。私はずっと族長からもらった杖を持ち歩いてるし、族長の言葉も覚えてる。ヨマモリ人は夢に遊び、いつしかあまねくエーテルのことなりてフォローへと帰ってゆくだろう。なれどその日が来るまでは精一杯を人として生きねばならぬ。族長から人として生きる機会を奪おうとしてる奴がいるなら、たとえそれがヨマ本人だとしても、私は絶対に真相を突き止めなきゃ。どこだろうか、君がいる場所。あなたと私で響き合う。真夜中の大冒険、きっと楽しいよ。真夜中の大冒険、きっと楽しいよ。 I really wish it allowed you to rearrange the order, but still just... I mean, you can keep the characters and the team, but the order doesn't matter. Oh no, I gotta get my ever so shit done again. Let's see. Gotta get my arena stuff done. Alright, we'll spend a few minutes doing this for now. Well, we'll switch back and forth. A very long way to go. Shit. At least the top places manageable.
Come on, come on, come on. 15. Okay. Good matchup. Yo, I'm not moving. You know what, I'll take whatever I can get. Still 35. The fuck? That was painful. Oh my god, really? Rank is not changing. Man. How the fuck did I lose that one? What the f... Oh, maybe I do need to bring back Daphne then. Crazy, I actually lost that one. So let's see. Like Daphne here? Oh shit. Losing time. With this. Maybe something like this. Everybody's bringing back Daphne on the team. How did I lose? I'm so confused. What the actual fuck? Okay. No! Oh, GG. Well, it's done. I don't know how I'm losing those matches. Okay, I need to actually analyze that later. Alright, anyways. Episode done for now. Let's get out. Back to these. This is a new map? I actually can't see anything. No map. 分かれ道か。道の脇に何か跡があるね。手分けして調べてみよう。Fiery serpent explosions. Can't look at the map. Whatever, just follow the thing. Won't waste time checking out the other places.
いつもと変わらなくない？だってほらよく見て、あの子たちのコアのあたりに How was it? Oh, do I press dash? Was that what it was? いつもより 20% も速い。 Oh, that's what it was. そんなことまでわかるの？ Go ahead, mofo. エーテリアスと知り合い？しかして敵と What the fuck? もし特徴がエーテリアスになってたらもっと強いの It's going crazy. そっか。特徴ってすごいんだね。上位同士は牽制し合うからね。あの子が威張ってるのはラッキーだよ。よくわかんないけど、リュシアがそう You いう wonder のを like 信 how じ much how much should I let? I think I'll chick spin. この悪い子をなんとかしなきゃ。マジで手強いよ。 結末は決まっている。これが音楽の魔法。少しうるさいわ。好きに答えていいのよ。 GG. Lucia walks around the area and finds a few markers, which seems to put her more at ease. A hater. Is that what? Do they is that really just like referencing the word hater? Making haters. Making hater requires some prep work. The Exaltus exclusive cheese. Interesting. Wait, isn't the dog right there? Lucia keeps scanning the surroundings, wondering why the Ethereals are acting so 手 strangely. がかり他にないかな。何の音？あれ？トゲなし？こんな時にどうしたの？私と遊びたいの？ってついてこいってこと？追いかけてみよっか。え、そんなあっさり？こんなツアーガイドは初めてだよ。ほら、早く早く。待って、エーテリアスがいるよ。トゲなし以外にもって意味で。やめてください。急いでまーす。はい、ごめんね。ごめんね。今日はなんかみんなも急いでるね。でもソーリー。手がかりより先に運動ノルマを達成しちゃった。トゲなし、どこまで行くの？ついてみたらおもちゃがありましたとかじゃないよね。やっと着いた。あそこに倒れてるのってキーラン？隣のあれは何？
What is it? Could wait, Kira. More excited Ethereals come swimming, and Chestnut seems to want to join the fight. GG. Take some time to wake up Lucia's fellow Night Watcher. リュシー、どうして君がここにいるんだ？族長のこと聞いたから何か手がかりがないかと思って来てみたの。君はこのフローに無遊してきたの？僕にもわからない。友達に夜を守ってもらうよう頼んでたけれど、なぜか無遊してしまったらしい。こんなところで目覚めるとは。もうこんな時間だし、その友達もうっかり寝ちゃったのかな。わからない。僕が一方的に友達だと思い込んでた可能性もある。彼はいつも調査員の格好をしてるんだ。前に僕がフォローで危ない目にあった時も助けてくれた。リュシアは知ってるだろうけど、僕たちはフォローで真っ先に見限られる。助けに戻ってきてくれる人なんてめったにないんだ。ひどいね。エーテリアスに襲われないから？でもそんな扱いあり？そうだね。エーテリアスが群がってくると夜守り人の特徴が一目瞭然だから。まあとはいえ責めらんないかな。そうなっちゃうと狂乱ボートに悪辣投手、ヘルメットをかぶった夜守り人はあんまり区別がつかないからね。あはは、なんて笑ってはあげるけど、あのね、めったなこと言うもんじゃないよ。危険な状況ならそれだけ異端への拒絶も強まる。ピンチに陥った時、仲間が一番に見捨てるのは往々にして僕らだ。どうせ君はエーテリアスに襲われないんだ。ここに隠れてろ。助けに行けたら行くよ。ま、行けたら行くよは来ないよね。だから僕を助けてくれた彼のことは友達だと思ってたんだが。君の言いたいことは分かったよ。それで何か変わった様子とかはなかったの？最近はやたらとヨマのこととかエーテリアスとどうやって意思疎通を取ってるのか聞いてきたな。これは変わった様子って言えるか？エーテリアスと意思疎通？僕がエンジンビホルダーにつまずいたのに睨まれただけで済んだところを見られてね。夜守り人たちはエーテリアスと交信してなだめてるんだと確信したらしい。っていうかリュシアは得意だろう。エーテリアスをなだめたり意思疎通を図ったりするのは。私が召喚したエーテリアスのことを言ってる？あれは別に飼いならしたわけじゃないって。手品みたいなものっていうか、エーテリアスの攻撃パターンを模倣した上に幻でそれっぽく見せてるだけだから。そうだったのか。じゃあそこにいるやつは？ Everyone, all confused, points at Chestnut, who is crouching quiet nearby. その子はあのエーテリアス、さっきからずっとおとなしくお座りしてるんだ。てっきり僕たちの話してることを理解してるのかと思ったが、あれもリュシアの幻なのか？そうだよ。じっとさせとく分にはいいんだけど、動かしたりするとエーテルをめっちゃ消費するから、あんまり動かしたくないんだよね。Still waits for her staff at Chestnut, pretending to cast some kind of magic. Chestnut instantly starts wagging her tail
It's on a show. まだ言うことを聞いてくれないね。帰ったらもっと練習しないと。あちゃー、他にもやってほしいことがあったのに。なるほど。このエーテリアスはすごくリアルに再現できてるな。前に君が召喚した幻を見たことがあるけれど、また腕を上げたみたいだな。大したものだ。そうかな。ありがとう。でもそうか。たとえ君と一族に伝わる杖をもってしても、本当の意味でエーテリアスを操ることはできないんだな。彼の言っていたエーテリアスとの意思疎通や制御といったことは、やはりヨタ話の類なんだろうか。エーテルに干渉してエーテリアスを操るっていうのはありえない話じゃないんだよね。05フォローにはジェペットみたいにエーテリアスに待ち伏せとか奇襲をさせられるやつもいるし、でもここにあるのは目の前の変な装置くらいだし、これにジェペットと同じくらいの影響力があるとはちょっと思えないよね。そうだね。ジェペットみたいな大型のエーテリアス共生体はすっごく広範囲のエーテル環境に影響を及ぼすのが特徴だけど、エーテリアスの動きをどうこうするってだけならそこまでのパワーは過剰かもね。エーテル活性を抑制したり逆に活性化させたりして違う状態にするだけならそんなに難しくなかったり。さすが一族の誇るエーテリアス専門家だ。そういう事例を見たこともあるのか？まだないよ、まだね。でもさっき会ったエーテリアスたちは妙に興奮してたから、何かに怒ってるのかなって思ったの。この装置のせいかな。そうだ、ひょっとして族長がいなくなっちゃったのも。誰かが山守人の力を使ってエーテリアスと交信しようとしたり、エーテリアスたちがどれだけ影響を受けるのか試してる。それは僕たちの命と無憂で実験してるやつがいるってことか？そうだよ。きっとヨマを見つけてエーテリアスと交信する方法を研究しようとしてる誰かがいる。僕たちの一族が普段フォローで受けてる扱いもそれを裏付けてると思うな。ここまで言っといてあれだけど、ちょっと決めつけるのも早いかなとは思ってて。もっと手がかりがいるね。例えばこの変な装置が何なのかとか。分かった。僕も一族に関する情報が入ったらまた君に伝えるよ。見れば見るほど変わってるね。リンも見てみて。Device looks like some kind of ether amplifier. If I'm not mistaken, the way it channels ether is somewhat similar to my staff. Is that ethereal just now also an illusion? Then that would make it super special. Of course not, those were real ethereals just now, even more agitated than usual. Lucia glances in the direction Kira went. Actually, my staff can indeed influence the behavior of ethereals. That's amazing. Since my staff can knead ether into a ball, it occasionally emits an intense light like the core of an ethereal, blinding those ethereals that still have vision. That ethereal isn't nice to me. I'll catch it off guard and bonk it on the head. I noticed you being kind of out of it, lost in thought 1 minute, nervous and talking nonsense and next. Feeling better now? Talk about this machine first. Looks like it's what's making ethereals around here so restless. The chieftain's walking and Kieran's blackout. They're probably connected to whoever put this thing here. But who could have done this? The person behind it all. Do they also know about the staff passed down from my ancestors? You and Lucia turn toward the source of the sound. Familiar figure comes into view, chest on his back, and brought along the cushion from before.
この子も来るよ。約束。この子って誰？私？トゲなし。会えて嬉しいよ。Ah, what a cute doggo. At Shaza's enthusiastic invitation, you pet its head and tail. It's just as hard as you imagine, and you can even feel the violent ether flowing through its body. This violent ether forms such a friendly puppy. It's truly fascinating. After you and Lucia spend quite a while playing with Chestnut, you reluctantly say goodbye and return to Phylum Heights. About the time Lucia usually leaves, but she seems to be deep in thought about something. なんでもないよ。族長はなんで私なんかにこの杖をくれたのかなってちょっと考えてただけ。そうでしょ。家に代々伝わるような秘密の武器なんて普通一番信念がある人とかフォローで最後まで踏ん張れる人とかエーテリアスを一番倒せる人に渡すよね。いや別に山守人にとっての強さイコールエーテリアスを倒した数ってわけじゃないんだけど、私本当に特別なところなんて何もないし。でもリシアはエーテリアスにめっちゃ詳しいじゃん。その杖はヨマ守人がヨマと戦ってきた証なんでしょ。ヨマのことを一番分かってるリシアに託すのは別に変なことじゃないと思うけど。そう言われるとそうかもしんないけど、実は私この杖の本当の使い道はちょっと気になってて、歴代の族長たちがフォローの災いからみんなを守るためにこれでエーテリアスと戦ってきたって言い伝えなんだけど、でも私はエーテリアスをやっつけることより知りたいって気持ちの方が強いんだ。一族の中でもまあまあ変人扱いなんだけどね。そういえばリシアがエーテリアス好きなのは知ってたけど、そうなった理由は私まだ聞いてないよね。エーテリアスってフォローがゼロから作り出したものもあるけど、そうじゃない命がフォローで形を変えて生き続けてるってパターンもあるよね。フォローが鏡となって私たちを映し出した存在とか、今はもういない家族や友達そのものとか。私はずっと考えてる。フォローに飲まれてエーテリアスになった人の理性、それに意識はもう絶対元に戻らないのか。Hey Demetrius, welcome in. 私たちがフォローを敵として見なしてるうちはダメなのかもって。 I see you're a fan of the goat. フォローを一つ残らず消すっていうのはちょっと無理があるだろうし、だからもしもいつかエーテリアスの謎を全て解き明かしてフォローそのものから答えが返ってくる日が来たら、亡くした家族や友達も戻ってくるかもしれない。それか起こったことは変えられなくてもフォローを恐れなくてもいい世界に進んでいけるかもしれない。 Actually, I wonder if a right arm is そうかもね。こう考え it's てみ like るのどうかな。族長さんがリシア biological or に答えをくれた mechanical. のは答えを探してって背中を It 押 just してく knows れた that ん it だ looks more よ。 mechanical. そうだったらいいな。 Lucia may have said a lot of confusing things, but she doesn't seem to bother herself. まあほら、私たちだけで悩んでても拉致が開かないっていうか、だから難しい顔をするのはやめ。やめったらやめ。今夜はいろんなことがあったね。さすがに眠いや。そろそろ帰って休もっか。 Hey Gav, welcome in. でもね、族長とキーランのことはもっとわかりやすい答えがきっとあるから、進展があったら報告するね。 Maybe it's because both the chieftain and Kieran are safe. Lucia hums a cheerful tune as she walks away. Oh, is part 2 done?
Well, it's been going pretty fast, actually. Unless part 3 is really long. While stopping the conspiracy with Chestnut, Lucia heard echoes coming from the hollow. While wandering around Fathom Heights, you run into Idari. Now this is a rare visitor. Hello, tentacles. Lucia says she has something super amazing to tell us tonight. She asks us all to meet her at Mystic Wares. Before she could say a word after rushing here, she got some message from someone called Kieran, and she just left right away. Yuzuha and the others were also completely confused, but since their families were waiting, they headed back home. Though I think you might know what's really going on. If you know about it, then I can rest easy. Lucia says she and Chestnut are waiting for you and wants you to meet them at this spot. Hidari hands over a page with notes, clearly hastily written and torn from Lucia's notebook. Whatever she ditched us for had better be worth it, or else she's going to have to treat us to some dim sum at the very least. I can't hide anything from you. I'll wait outside the hollow for you to bring Lucia back. But who is Chestnut? Well, apparently she's gonna come with us anyways. Oh my god, I'm actually pretty hungry right now. I go grab some food. Actually, yeah, let me be right back. I'm gonna go take a piss and go grab some food. Forgot about the stream last night while on lurk and went to bed. I hope my voice was some amazing ASMR for you then. Right, anyways, be right back.
Alright, I'm back. It took longer than expected. I was trying to look for like what good food to eat, but I don't know. Just end up eating some bread. Anyways, we're back. Let's keep going here. Get this shit done. Can frozen? No, I don't think it is. Right, unfrozen. Welcome back, everybody. Okay, get inside. Get inside, Lucia. Hello, doggo. Deep in Lemnian Hollow, even I've never been here before. If that investigator really is hiding here plotting something, I wonder how Kieran managed to track him down. Never mind that for now. The terrain around here is pretty tricky, so stick close to me and our guy Chestnut. Or Doggo. Okay, let me check my star roll real quick on the side. Thank you, blood. Thank you for the hydrate. Trying to make sure I don't pass out. Actually, I was very close to passing out during the early part of the story. For some reason, Starro decided to automatically kick me out of the currency war run I was doing. Interesting. Yeah. Anyways, let's see. All right. Tesla seems particularly excited. Seems like she was pretty happy with that Hollow adventure last time. Lead the way, Chestnut. もう立派な救助犬だね。専門のスクールに入れちゃいそう。 Chestnut left a claw marker next to some scattered documents. Not bad. Chestnut's markings really help. To be honest, if someone can spot these claw marks, they probably wouldn't miss these documents either. Oh, I get it. Lucia's trying to find positive reinforcement dog training. Wait, what's written here? It's about Chestnut. I'm a reliable source, just smarter than average Hadi, usually active in Timesworn Hills area. After repeated observation, it can be confirmed that the target displays affection and almost no hostility towards non-ethereal beings. It appears that communication with the target is possible. Chosen as the research subject, the capture plans as follows. The document is vague, but it's almost certain that they're all about Chestnut. Heck, some parts even mention Lucia. Just as I thought, that person was after Chestnut from the very beginning. We need to find him quickly. And what does reliable source mean? Could someone be feeding them information about Chestnut? The dog lady just ran past all the ethereals. Like it was nothing. I guess the nice thing about the tentacle chick is that even when she's doing the spinning attack, you can control where she's going. Broken phone. Phone that was left behind in a hurry. Damaged but not fatally. Lucia immediately turns the phone on, so he does know how to use electronics. Thank you for your referral. Our collaboration has been going quite well. However, allow me to bring the news of that Hattie to that gentleman. I'll be seeing you next time. Oh no, even if we have the chance to meet again, you likely won't recognize me anymore, so farewell. What does that mean? Looks like his partner betrayed him. Huh? You mean the guy who accuses us of siding with the Ethereals might have already turned into an Ethereal? Just. Are you really upset? No, it's not that. I was just thinking if we'd saved them in time, wouldn't it be fun to see the face of that person who was so eager to say their final farewell? Can't tell if Lucia is just like sadistic or playful.
One. Logistical, playful, either one is hot. That's a masochist? You mean you? I mean, true. True, both could be pretty hot. I guess depending on how sadistic. Not enough to... Just not to a level of, like, murderous intent and torture. Everything else is good. Starro. Thing like inside likely also belongs to the investigator. I'm not sure what happened, but that person or Ethereum must be nearby. Bring it, bro. ユシアの言った通りだよ。やっぱり近くにいたみたい。ねえ、こうなったらフロンに返すしか。任せて。いいでしょ。エテリアスがどんどん増えてる気がする。狙いははっきりしてるね。このままじゃまずい。隙を見てあの増幅器を壊さないと。 Wait, what is new? Oh, okay. Who is this dude? Oh, this guy. What the fuck? 君だったんだ。 He was faking it. さすがは僕の同族だ。普段はあんなにエーテリアスと親しげにしておいて、殺すときはためらいない。 Why do his ears look so weird compared to Lucius? ああ、意外だったか。でも僕としては、君とあのじいさんの方こそ意外だったよ。族長が無有してフォローに入っちゃったのは君の仕業だったの？ああ、そうさ。もう長いこと族長なんてやってるんだから、もっとヨマの目を引いてくれるかと思ったんだ。結局他のみんなと同じようにラマニアンに飲まれておしまいさ。どうしてそんなことしたの？臆病だったからさ。いい加減じゃなかった。この間狼の人間が訪ねてきた時、奴はその場で協力の申し出を断ったんだ。僕がそれを問い詰めると、またあの自分には責任があるって顔で僕に説教しやがった。ああやって善人ぶるところは君も大いに薫陶を受けてるみたいだ。 Is he a goat? Yeah, both of them are goats apparently. Apparently they're both goats and elves. 逆に聞くけど。 In other words, they're demons. 手段を選ばなければ私たちよりも The devil. って言えるようになるの？ Make sure black and white on his ears do look weird, yeah. It looks like his ears are like rotting, about to fall off. 語り継いできたせいで忘れてるんじゃないか。世守り人の力だって。元はといえばエーテリアスから奪い取ったもの。 What's the saying again? May the power of Christ compel you. Is that what people say? No, what they say in The Exorcist. どういうこと？リュシアも君には話してなかったんだね。世守り人誕生秘話には別バージョンがあるのさ。先祖たちは何も偶然ヨマと出会ったわけじゃない。奴には他のエーテリアスに影響を及ぼす力があると知った上で、それを奪うべく一族総出で戦いを挑んだんだ。その様子だとヨマが最後のエネルギーを放った時、実際に起きてたことも知らないんだ。一族の半分がその場でエーテリアスと化したんだ。そして残りの半分は同族の命を代償にフォローが生んだ存在に認められた。でもそれだっていくつかある伝承の一つに過ぎないもん。そうやって自分を騙してるという。
エーテリアスから何かを奪おうとして夢枕に立たれるくらいで済むもんか。 So they are demons. Can't hide anymore. Well, they've been summoning demons. でもさ、その話が本当だからってあんたが今してることとは何も関係なくない？何が言いたいわけ？街から離れてひっそり暮らし望まぬ習慣を強いられ、エーテリアスに襲われないからというだけで都市の連中からは影の薄い異物扱いだ。何かあればそれ It's が about racism. フォローだろうと僕らは真っ先に見捨てていい選択肢になりうる。新エリートが喧騒された時だって治安局は何と言った？生存者全員が新エリートへ避難を完了した。そしてその時僕らはどこにいた？強制フォローに追われ見事に失っていく仲間の数を数え、そんな僕らに誰が手を差し伸べてくれた？リュシア、君は変えたくないのか？こんな僕たちの境遇を。たとえ変えたくたってそのために一族の誰かが犠牲になるなら論外でしょ。なら君は誰かが正義を成してくれるまで待ち続けるっていうのか？エーテリアスに同類とみなされフォローを自由に行き来できる。ヨマが値しこのテンプを踏み台にもっと力と承認を得るべきだ。僕たちにはそれがふさわしい。一族みんなの未来のためなんだ。そう思えばどんな犠牲だって取るに足らない。本当に踏み台にするのは私たち一族の力、一族のみんなの命じゃなくて本当に Yeah, the guy 一族が生きていけれ the ば guy has good intentions, you know. 新エリートに私たちを認めてもらえた There's ら no right or wrong here. それで満足するのかな。これは実験なんだ。損失があることは承知の上でやってる。どのみちヨマとの戦いで支払った代償の数々に比べたら大したことはないだろうけどね。それに前回の実験の後もっといい実験材料が見つかった上にもっと有力な人物からの指示もあ So I think the allies that this guy made probably もっといい are not the 実 great 験材料 are not the greatest. 私のことリュシア、それはちょっと買いかぶりすぎだな。確かに君のことは無からエーテリアスを生み出す天才だと思ったけど Enjoy your Lord Gav. その杖で大 Out with a fancy stick. 研究とは名ばかりのモラトリアムに興じてる。とんだ臆病者でしかない。君が生きようが死のうが僕には関係がないから。なら欲しいのはトゲなし、それとも杖？そんなのどっちもに決まってるだろ。この杖を私に託してくれたのは族長だよ。彼にあんなことをしておいてよくもそんなことを。それにトゲなしだってあの子は私の友達なんだから。この世界にただ一匹の自由なエーテリアスを連れて行かせたりなんてしない。そういうのは聞き飽きたさ。ヨマが見守る中での争いだの夢からの贈り物だのと。でも当の君はヨマの夢を見ることすらできないじゃないか。そんな物語をでっち上げて僕たち一族が生まれながらに持つテンプの際に見放されてることから目を背けている。偶然とはいえ君を貴重なハティと出会わせてしまったのは僕のミスだ。だから今こそ全てを正しい軌道に戻す時だ。君にとって一族のみんなはミネベにとってのホーネットくらいどうでもいい存在なんだね。もう君のことは信じてあげない。二度目だってないよ。そんな野心のために一族のみんなを傷つけようとするなら許さない。さっき壊したあの中途半端な試作品が僕の唯一の切り札だと。夜守り人の貴重な力がこのまま埋もれることは誰にとっても耐え難いことなんだ。だから僕の盟友は
この実験に惜しみない支援をしてくれるんだ。必要な暴力だ。とにかく君自身は実験材料として極めて平凡なものだ。だがその魔法のステッキと愚かで騙されやすいエーテリアスと一緒に今すぐおとなしく降伏してくれれば無傷で僕の手駒にできるんだ。ご褒美をくる。お返し。 Is it better to actually counter or to figure out the optimal way to use a tentacle shift? So I could just counter. So I guess maybe that's just like nice to have. You need to do it. 行く。 さあ、みんなでバラバラにするのよ。これが音楽の魔法。少しうるさいわ。 GG. Oh, that was an easy fight. Chestnut! Poor doggo almost died. その程度か。僕に渡してしまいなよ。宝の持ち腐れだと先祖たちが泣いている。トゲなし。絶対渡さない。誰かを傷つけるものでも駆け引きの駒でもない。 Let's go, the power of friendship. フォローのみんなと友達になる。 Let the dogs out. That's a pretty weak robot right there. そんな本物のエーテリアス。この化け物め。ほら、フォローが答えてくれた。 化け Did 物。 Lucia just get stronger? そうかもね。 You can summon でも Ethereals on 読 demand ま now. れてるはずの君がどうしてその化け物と小さなハティに負けたと思う？君のことを見くびってたからかな。違うよ。キーランが見くびってたのは君がずっと言い続けて Doesn't that mean that Ethereals are really no threat anymore? Lucia can control them? ヨマの力を授かった私たち一族が都市の人たちより優れてるって思ってたんだよね。その上で彼らが私たちを見捨てたことを根に持ってた。でもじゃあどうして最後に頼ったのは彼らの機械だったの？フォローに認められたこの力じゃなくて。頼っただと。僕はただ連中の力をいいように使ってやろうと。ほとんどの人にとってエーテリアスは理解できない敵。でもその力をいいように使おうと勝手なことして挙句に報いを受けた人だって大概だよ。一族の境遇をあんなに熱く語ってた君ならそのくらいのことは分かってると思ってたけどな。それで人間ではなくエーテリアスの肩を持つことにしたわけか。どうしてそうなっちゃうわけ？ルシアはね、エーテリアスが誰かを傷つけようとした時も黙って見てたりなんてしなかったよ。キーランは夜守り人の力を取引や仕返しの道具だと思ってるよね。でも私にとってはただ世界の仕組みを知るための手段なの。私がエーテリアスを知りたいと思ったのは彼らがフォローを故郷としてるから。そこで生まれ存在してまたフォローに帰っていく、そういう
いう営みがあったから。ヨマに会いたいからじゃないのか。理由の一つではあるけどね。私がヨマに会いたいのは話をしてみたいってだけ。一族が置かれてる状況を何とかしてくださいって頼めるかもだしね。他のエーテリアスの研究が二の次かって言われると全然そんなことないよ。 So that's our annoying. That's our what? Annoyed sneeze from the side. 私がエーテリアスを知りたいと思ったのは彼らがフォローを故郷としてるから。そこで生まれ存在してまたフォローに帰っていく、そういう営みがあったから。じゃあトゲなしはどうするの？この子だってまだわからないことだらけでしょ。トゲなし、多分私にとって君は永遠に解明できない謎なのかも。私たちそろそろお別れしなくちゃいけないと思う。 Sneezing stopped abruptly, replaced by soft, eager whimpering. Oh. ねえキーラン、君が誰とグルなのかは全然教えてくれないけど、その人はもうトゲなしのことを知ってるんだよね。I didn't expect this story to be about dogs. 彼に約束してたんだ。人と意思疎通のできるエーテリアスを連れて帰るとね。向こうはその存在にとても興味を持っているようだった。だから選ぶんだリュシア。このままそいつと一緒に見つかって研究あるいは駆逐の対象になるか、フォローの奥深くへと追い払ってお互いにもう会わないか。 Damn, what choice. そんな大げさに言わなくていいって分かってるから。私たちみたいに特別で影の薄い人間はさ、一族の中でもないと同じように特別な友達はなかなか見つからないよね。でもラッキーなことに私はそういう友達に何人か出会えたの。優しくて辛抱強くてちょっと情熱的なお友達にね。なんか聞いたことあるね。ってケイアンちゃんが言ってた子犬に懐いてもらうテクじゃん。友達、起きてすぐメッセージを送ったら返事が来るのは夜寝る前。そんなのが友達と呼べるのか。ちょっとキーランって目が悪いの？リュシアのためにこんなに夜遅くまで頑張ってる友達が目の前にいるんですけどね。仲良くなるって別に四六時中おしゃべりすることじゃないよ。違う時間を生きてることが私と友達の障害物になったりなんてしない。よし、それじゃあ私の親友の一人トゲなしとしっかりお別れして君を治安局に突き出す前に最後の質問。君のエーテル増幅器にはどんな副作用があるの？なんだって。さっきの勇敢でちっちゃいハティたちを呼び出す前に不思議な力が私に降りてくるのを感じたんだ。心当たりがあるのは君のエーテル増幅器だけなんだけど、きっと何かあるんでしょ？それだけの代償が。さっきハティが現れたのはあの装置のせいだと思ってるのか。何を言ってる。あれを完膚なきまでに破壊したのは君自身じゃないか。それに同族である僕には不思議な力なんてみじんも感じられなかったぞ。多分君はそろそろ自分と向き合うべきなんだ。ここまでいろいろと説明のつかないことがあったと思うが、つまりそれは君が
Is a what? そこまでだよ。追い詰められて頭が真っ白になってるのはわかるけど、それ以上は。 I actually don't know what he was gonna say. Oh, a freak? はいはい、化け物ってことね。 The F word. 別にいいですよだ。反抗期の子供じゃないんだから。あんまり何度も言われると、サルデドゥスの触手に撫でられてるみたいにムズムズするよ。とにかく君を治安局に引き渡すよ。私たちの一族だからって法の外にいるわけじゃないんだから。さてと、お別れの時間だね。 Reluctantly, Chestnut turns to face Lucia. Chestnut is exhausted from the battle, but somehow she's made her way back to the small pillow Lucia gave her. They lock eyes, both alive, both relieved, and neither ready to say goodbye. こればっかりはキーランの言う通り。私といない方が君はもっと自由でもっと安全でいられる。ホローの奥深くへお行き。遠く遠く、ここから一番遠いところへ。くれぐれも人間には気をつけること。人間が君に対してそうしてるみたいにね。でも傷つけちゃダメだよ。運が良ければきっとまた会えることもあるから。いい子だね。ほら、おいき。私君のこと絶対忘れない。 Lucia watches as the little ethereal trots off with a pillow in its mouth. A gentle puppet-like Hattie feels like a dream, as if it never existed in this time and space at all. もう会いたくなってきちゃった。 Aww. Goodbye, doggo. But deep within the hollow, strange creation awakens once more. After an adventure that defies all instinct and natural order, returns to its body. This was a fruitful journey, returning. Oh my god. Now it returns to watching. The Night Watchers who gain powers from it. Lucia says she needs to deal with Kieran first and will be back in a bit. So much has happened. Wonder how Chestnut is doing. Will you ever see her again? After taking a short break, you are woken by your phone's notification sound. Sure enough, it's a message from Lucia. Kieran ならマナト君に適当な空き家まで運んでもらったよ。族長が後で迎えをよこすから、そしたら一族に理解のある治安官さんに引き渡すって。あの調査員はエーテリアスになる前からちょっと問題ある人だったけど、それでもキーランに責任がないわけじゃないから。よかったね。一応一段落って感じで。まだ解決してないこともあった気がするけど。そうだね。キーランが言ってた盟友のことはまだ詳しく分かってないし、湯守り人を横島な目で見てる人は他にもいるかも。うまく言えないけどモヤモヤするな。あはは。でもくよくよ悩むのはリュシアらしくない気がするし、研究はこれからも続けるんでしょ。もちろん。もうトゲなしとはあんまり会えないし、フォローに人と分かり合えるエーテリアスがいるってあの子の存在を公にすることもできないけど、研究を続けようって思えたのはやっぱりトゲなしのおかげだから。今回はそのこと以外にも進展があったしね。進展って、ああ、杖のこと？あのでっかいやつを倒せたのも杖が大活躍してくれたおかげだもんね。本当にね。君も見たもんね。なんでかはさっぱりわかんないけど、あの時はこの杖を通してフォローが私の声を聞いてくれたみたいだった。よし来た。ハティたちよ、リュシアちゃんを助けたまえって。そ
それで本当に出てきちゃうんだからびっくり仰天だよ。とにかく今回の出来事は全部だね。全部ちゃんと吟味しないと。研究のしがいがあるよこれは。だって本当にハティたちとフォローで通じ合えたならヤマトももしかして。もし本当にヤマトも通じ合えたらルシアは何が聞きたい？もし本当にそんな機会があったら、そうだね。どうして私たちがエーテリアスに同類とみなされるようにしたの？それといつか私たちの夢がエーテリアスになっちゃう以外の結末を迎えられる日は来るのかなって。でも質疑応答だけじゃ全然足りない。私にはもっと大きな野望があるんだから。いつか最初の山守人みたいにこの世界のみんながフォローと心を通わせられるようになって、何にも怯えずに生きていけたらいいなって思ってるんだ。その答えはすっごく先にあるかもしれないけど、ルシアなら絶対たどり着けるって思うかな。ルシアちゃんにどんと任せなさい。さーて、やることがたくさんあるよ。一休みしたらまた探求の旅を続けよう。 With Garen, Lucia had to return to the Nightwatcher tribe. Had to be in touch for several days. After going to bed early for a few days straight, you're actually starting to miss the feeling of staying up late. A few days later, as Swibin tumbled late at night. Mato seems to be waiting for you in the outer courtyards. Go take a look. You get back, we'll talk about what's been happening lately. Make sure you get to bed early tonight. Honestly, Lucia seems down lately. Yuzuha and other things think you might know what's up. Actually, we've seen her post. You still sad about parting ways with that ethereal puppy? Possible. I just saw her at Fluffy. Let's go over now. エーテリアスとダチになりてえなんて妙なことも言うけどよ。自分たちにとっちゃリュシアだって大事な人間のダチなんすよ。このところ I don't know if we can call you human, Minato. どうもあいつらしくねえっつうか。 Are you considered human? 以前当店でお買い物をしてくださったお客様ですよね。アフターサービスのアンケートにご協力いただけませんか？この前の頑丈な抱き枕のことかな。はい、そうです。いいよいいよ、何でも聞いて。ありがとうございます。お客様のワンちゃんはあの抱き枕を気に入ってくれましたか？すっごく気に入ってた。それは良かったです。では消耗の具合はいかがでしたでしょうか？結構すぐボロボロになっちゃったな。そうでしたか。申し訳ありません。素材の改良を続けていきます。ただあの素材はすでに結構固めだと皆様からお声をいただいていまして、あれ以上頑丈にすると小さなワンちゃんが噛んだ時に怪我をしちゃうかもですね。 Why not just make two different kinds? まあうちの子犬はだいぶわんぱくだからね。 Have a variety of 普通のワンちゃんは hardness. 今のままで十分じゃないかな。そうですか。That new furniture spruced out your place? 最後の質問 It なん was ですが、 okay looking? お客様のワンちゃん That's not は bad. 中綿の匂いで具合が悪くなったりしていませんか？全然なかったよ。まああの子が鈍感すぎるって可能性もあるけど、ずっと加えたまま走り回ってたかな。それは良かったです。
いただき I would think that if you say that, it's kind of hard to tell that 終わったのか？ the oak in OK, you know, the OK includes the word oak. Nine falls silent, staring at the tall, slightly intimidating canine 何の Tyrion 話だった standing んだ before よ her. ってどうかしたか店長さん。すげえ顔してっけど。 After a whirlwind explanation, you finally convince Karen the toy wasn't meant for Minato. Karen apologizes 6 times for the misunderstanding, then brings out the store's most popular dog treats and insists Lucia take them. タフ、二度とハティのことを子犬呼ばわりすんじゃねえぞ。 Well, Minato definitely seems like a puppy. それと、子犬っつったら、普通はシリオンの話じゃねえだろ。 そうだね。大迫力の犬のシリオンも元気なハティも子犬とは言えないよね。 Minato glares helplessly at his friends. はいはい。それじゃ本題に戻るよ。そうそう、おめでとう。ルシアが立てたスレッドは大盛況みたいじゃん。てっきり最初はみんなそんなにトリノックスの頭が尖ってるわけを議論したいんだなーって思っちゃったけど。それは言わないで。私は今までせっせと真面目な記事を投稿してきたのに、トゲなしの冒険がバズっちゃったから、みんなもうそればっかりせがんでくるんだもん。トゲなしが05フォローに入ってニネベをワンパンするのが待ちきれないとか勝手なこと言ってくれちゃって。リュシア、やっぱつれえんだよな、トゲなしのことを。頭にきちゃう。ハティの前足は猫科より犬に近いんだよ。なんでそこでパンチが出てくるかな。まあ別に後ろ足だって。はあ、トゲなしが恋しいって話じゃねえのかよ。もちろん恋しいよ。そうそう、本当にリンちゃんに話したかったのはね、例の件だけど、もうほとんど解決したの。キーラーもちゃんと治安局に引き渡されたから。でも私が手帳と杖で本物のハティを呼び出せたことは族長に聞いてもなんでかわからないって言ってた。杖のおかげじゃなかったんだとしたら、あれは本当にヨマが私を見たからなのかな。とにかく私、ひょっとしてヨマってエーテリアスなんかじゃないんじゃないかなって。リュシアがそう思ったなら私はその直感を信じるよ。でもエーテリアス以外でフォローから生まれてくるものなんてサクリファイスくらいしか知らないし、ヨマって一体何なんだろうね。ヨマが私たち一族に与えたもの、今までやってきたこと、それに私とトゲなしの別れまで予言してみせたことを思うと、フォローが生んだエーテリアスよりもっと謎めいた存在。確か私、フォローのことまだ何にも分かってないんだなって思い知ったよ。君の言った通り、答えはまだまだずーっと先にあるんだろうね。でもこれでストップしてた研究は再開できるし、さあ私と一緒にフォローに行きたい人は挙手。転がるアバルスが自分の角にぶつかって悶絶するとこ見たくない？ You already promised why you sleep early today. Let's leave such night outings for next time. Lucia isn't disappointed. She happily waves to you and leaves, scribbling away on her what? Little book. In the night sky of the unknown and honest, dreamless journey, there are plenty more truth regarding the Hollows, waiting to be discovered by this Theron girl full of curiosity. We're done. Yay, let's go. That's a fun little story. Not too long actually. Pretty good length. Alright. The rest of stuff done. Hero's Journal. This should be pretty fast, I think.
Hill's mission is to defeat the Demon Lord. That's what Lucia learned from the stories. But what happens after the Demon Lord is defeated? We retire. My first job, I was told to fix up a railroad for practice. It was really tough training. My first job, I was told to fix up a railroad for practice. Wait, is that a real statement, or is that supposed to be wordplay? I'm trying to, everything you say, I'm trying to think, like, is there wordplay in this? Facing evil enemies, the heroes fearlessly embark on their adventurous journey. Demon Lord was defeated by the heroes, and everyone lived happily ever after. Now that's what I call a perfect ending. But this is where the story ends? I should ask Belle about this. She knows everything. Wait, what's the wordplay in this? My first job, I was told to fix up a railroad for practice. Oh, training. Oh, oh my god. Okay, that took me way too long to get. Got it. Because usually you put the dash there. I was like, How come there's no dash this time? My only employment washing dishes at 12 years old to help around the house. Only employment was washing dishes at 12 years old. Okay, this one. Oh, okay. This one, I don't think there's wordplay. I think if this one has wordplay, I'm totally lost. Where the wordplay is. Yeah, Lucia is very thick. Saying that as your only job, yeah. You can see my confusion. You understand my confusion now. Once upon a time, the bloodthirsty demon lord descended upon the peaceful village, harming the once settled villagers. Those who remained fell into a state of fear and unrest. Witnessing this tragic scene, a brave Therian hero decided to step up and rid the villagers of this menace. But finding the demon lord wasn't easy. It was holed up deep in the wilderness with countless followers waiting to strike. It was an adventure story. Okay, let's just fight the shit out. Enough reading. Lucia gains surge when performing a skill upgrade or aftershock. Lucia upgrades a skill or uses an aftershock, she gains 1 stack up surge, stacking up to 4 times. Upon exiting dream state, all surge will be consumed, with each stack consumed, restoring 10 energy for itself. Okay. Is this a solo fight? Oh no, you just gotta deploy Lucia. God damn it. I don't want to use Minato. Okay, whatever. Make sure he could defeat the demon lord. The hero unchecked his weapon. He had no sharp spear, no gleaming sword, but he got the fangs and claws given by heavens to the Therans, and a brave heart. All you need is faith, apparently. Minato glances at the massive weapon in his hand. Don't sweat the small stuff. Stories are always different from what's in real life. Besides that, he's got an awesome friend, one who was ready to join him on a quest to defeat the demon lord. Who's that? The role of this royal friend would be played by me. Alright then. When would the brave hero and his loyal friend be ready to hit the road? It's kinda urgent. Let's say now. It's not that much. You use Minato again? Oh, right. There we go. Gotta get heated.
Fuck him up, Monato. Yeah, win. Therion with his valor was unstoppable. After fighting through countless brutal battles, he finally stood before the Demon Lord. Even the fearsome Demon Lord was no match for him. Facing his defeated enemy, he raised his weapon without hesitation. But in his final moments, the dying Demon Lord suddenly cursed. Look at your eyes, your fangs, your claws. You think you've beaten me, but one day you'll meet the same fate as mine. Resolute hero, unfazed by the Demon Lord's words, instantly accomplished the heroic feat of slaying it. That eerie smile on the Demon Lord's face before submitting to execution, it filled him with unease. Got any plot twists? One day not long after, the hero discovered he was gradually transforming into the appearance of that Demon Lord. Despite his best efforts to explain, the once grateful villagers now went out of their way to avoid him. Wherever he went, he could hear whispered speculations and the sounds of people fleeing in horror. In the midst of turmoil, he found himself growing increasingly agitated and short-tempered, as if his soul was gradually slipping away. His companion, heartbroken by his condition, became determined to find a way to break this curse. Lucia, should I play along with your story, like give you some roars or do something? Nope, no need. There won't be any hero scenes for a while, and you get your turn to shine later. Alright, I get it. So the newly crowned Demon Lord, you go hang out somewhere deserted for now? It's funny. Let's see. Finish combat within 240 seconds. After using a chain attack, the agent's attack increases after stunning enemies. Stun damage multiplier increased by 25%, the stun recovery speed decreased by 10%. After an agent uses chain attack, their attack increased by 20% and crit damage by 30% for 20 seconds. I like the first effect is a lot more useful. Or I could choose more than one. Perfect pair. Lucy and Yuzuha are huddling together discussing the plot. And that's how the last chapter went down. Now, the hero's friend is off to find a way to break this curse. So, what character do I need to play? Yuzuha, ever heard about those nasty but poisonous mushrooms that make people trip when they eat them by mistake? Yeah, I've heard about that. Speaking of which, Kama is really good at identifying different mushrooms. There was this legend among the Tanuki clan, deep in the wilderness. There was this rare and mysterious mushroom that was supposed to be super delicious, and they said if you eat it, you become smart and clear-headed. And so the hero's friend invited the girl of the spirit Tanuki clan to set off together in search of the delicious mushrooms. Ah, I get it now. Rare mysterious mushrooms, huh? Bet there's some beast guarding them. Time for the thrilling fight scene.
After a quiet journey, the hero's friend managed to recover the precious mushroom for him. Of course, that girl of the spirit Tanuki clan was a super reliable partner. The hero's friend shoved the mushroom into his, for now, its mouth. The former hero calmed down from his rage and agitation, but his gaze remained cold like that of a wild beast. Just as mushroom alone didn't seem enough to fully awaken the hero. So, for everything else, we'll need some other friends to help out. A Minato with that cold gaze. Feels like I haven't seen that in forever. Okay, what's next? Let's see. Rupture. Specialty agents gain increased shear damage and enhance miasma shield reduction. Rupture specialty agent shear damage increased by 10%, reduces miasma shield 30% faster. Following ether veil. Agent shear damage additionally increases by 30%. Hitting enemy makes his stun damage multiplier increase by 45% for 10 seconds. I guess this depends on the team. Based on Lucia's eloquent speech, Yodari is visibly confused. For this part of the story, I need a sea monster to help me tell it. I'm not a sea monster. You, though. Strawberry Parfait, listen to me. Alright, keep going. Based on the hero's cold gaze, the friend came up with a new idea. Demon Lord has no emotions. If we can help the hero find his emotions again, maybe we can break the curse. Wait, why is Yodari called Strawberry Parfait? Is that because that's her like favorite food or something? I see. So what should we do? All denizens of the ocean know the tears of sea monsters are precious ingredients for magical potions. Legend has it that sea monsters are cold and distant because they've locked away their emotions in their abandoned tears. All their experiences, the joy of roaming and leaping into the sunlight, the fear of storms and undercurrents, the pain of parting with loved ones on shore, all of it was sealed within. So, the hero's friend invited a beautiful sea monster to help search for the fallen teardrops. Alright, let's move out.
Oh my god, what the fuck's with this boss? I don't understand if Idari keeps attacking even if I like if I start her spin, does she keep attacking even if I switch to a different character? After quite a journey, the hero's friend managed to retrieve the sea monster's tear for him. That went pretty smoothly. Hero's friend forced the tears into his mouth. His gaze grew gentle, yet blank and childlike. Even after recovering his emotions and sanity, the hero still couldn't remember his past experiences, as well as forgetting his courage and adventures. Looks like this friend needs another helping hand to help the hero recover his memories. Well then, time for me to head out. GG. Good day, my lady. Stop joking, Lucia. You're usually got a story about the hero, so what can I do for him? To awaken the hero's memories, his friends searched everywhere for a solution. After spending countless hours and meeting countless people, she finally learned from an elderly man. In the noble's own manner, they kept the nectar of 7 colored flowers. Drink the nectar and your memories will return. Although the manor was disbanded, luck was on our side. Kind-hearted noble young lady heard the hero's tale and offered to guide the hero's friend back to the manor ruins to search for the nectar. I'm guessing things didn't go smoothly. Like maybe the manor's former glory attracted some greedy gangs. Now the young lady's blade will be drawn for her friends. Run. Oh, I guess she does keep spinning and attacking. Oh my god.
Just like the last 2 times the hero's friends had successfully obtained that magical nectar. Hero took the flower nectar and downed it in one gulp. That must be super sweet, huh? Need some water? Hero took the honey water that his friend carefully prepared using the precious nectar and drank it in one gulp. That's more like it. Isn't it time we wrapped up this story? Do you think the story will end in a way that makes everyone happy? Lucia! Alright. Luckily, the hero finally regained his sanity, emotions, and memories and returned to his former self. After all, there are demon lords lurking other places, harming innocent people. Now the hero can once again embark on a righteous journey to vanquish evil. So tropey. Lucia's story seems to be going pretty smoothly this time, quite different from those unsettling plots we've seen before. Everyone loves a happy ending, and I'm no exception. Really now. Lucia's story has come to an end. Everyone at the Spook Shack has really gone above and beyond to help her out. Yeah, I can't shake the feeling she's hinting at something. Hey Belle, what do you think of this story? Even if the hero became a demon lord with the help of his friends, he could still return to the mortal realm. What brought the hero back to himself was reason, emotion, and memories. That's what the story is about. But you seem more interested in the friend part? Only friends can help you find those back. Friends do the magic. But hero and demon lords are pretty similar, right? Courage and danger, they're really just a step apart. Perhaps one day, the protagonists will once again fall into the abyss. Alright, if that's what you think, I'll believe so, Belle. Protagonists of the story will, with the help of their friends, forever and ever continue their adventurous journey as a hero, carrying justice and courage in their heart. Hey, we're done. Alright, so one event down. During a battle with Hater performs defensive assist 3 times during the Giant's Phantom Summon. Right, on to the next event. It's probably a pretty long one. Complete Light Nap Battle 4. Is this just a pure combat event? 悪かねえけど包帯が青ってのはいやなんでもねえっす
Probably a bit of voice acting in this. Although it is that no one's allowed in during the consultation, so let's wait out here for now. Part of the Hollow incident cleanup, post the Lumix bought this place and turned it into a counseling clinic. They even brought in Dr. Lydia from the city. Sure, people might still feel uneasy about talking over their problems with a stranger, but hey, who cares? Having someone to share what's on your mind with is never a bad thing. Exactly. Something's bothering you. Talking it over with friends always makes it better. Still, she's been in there forever. I wonder what they're talking about. ごめんなさい、リディア先生。また遅刻しちゃって。次は遅れないようにするわ。大丈夫ですよ、ヒドリーさん。それよりもどうぞ楽になさって。もしかしたら治療が負担になっているのかもしれませんね。ストレスから逃れたいという無意識な衝動が遅刻につながってしまうという。そうなのかしら。先生はどうしてそう思うの？以前のあなたは時間通りに来ていました。遅刻が始まったのは過去について話し合うようになってからです。少なからずそこに不安や抵抗感があるのではないですか？過去に関わるものを探し、一緒に記憶を探っていこうと提案した時は特に強い不快感を示していましたね。そうね。ごめんなさい。先生の言う通り、過去から抜け出すにはきちんと向き合わなくちゃ。治療するにもまずは傷口を洗わないといけないものね。私もちょっとずつ小さい頃のものを探して家族のことを思い出そうとはしたの。でもなぜか無意識にそこから逃げたい衝動に駆られて。もしかしたらあなたが恐れているのは真実ではなく、恐怖という気持ちそのものなのかもしれません。ですが今のあなたはご自身が思っているよりも勇敢です。共に立ち向かってくれるご友人もいらっしゃるようですしね。ところで先週ノックノックで昔のものをお持ちいただけるとおっしゃっていましたが、見せていただいても？ええ、これなんだけど。ありがとうございます。では早速始めましょう。幼いあなたがどんな物語を語ってくれるのか。カウンセリングって結構時間がかかるんだね。どんな話してるんだろう。こっそり聞きに行っちゃう？
god. I have no idea how long this passed out for. ダメダメ。カウンセリングなんて超がつくプラ Hey イ boo ベー boo, ト welcome なんだ in. からイドリーのプライバシーを尊重してあげ Oh, よう。 sleep therapy. そういうもんなんだ。ってマナト君、さっきから引っ張らないでよ。こうやって掴んでねえと地べたに寝っ転がってでも盗み聞きしそうだからな。しません。 As Lucia is about to retort, she hears the sound of furniture bumping and being dragged quickly across the floor from the room downstairs. 待って、今の聞こえた？リドリーさん、リドリーさん、しっかり。大丈夫ですか？私の Maybe a voice came from inside the room. No, she's dead. スロノスク救急センターですか？当院でカウンセリング中の患者が急に意識を失ってしまって。やば、何かあったみたい。様子を見に行こう。ヒドリーさんのご友人ですね。診療中にアクシデントがありまして。カウンセリング最中だったはずじゃ I ん。 have no idea what dialogue, 一体何があった what the の？ dialogue was before I passed out. 私にもわからないのです。イドリーさんの過去の記憶を整理するために昔の持ち物を持ってきてもらっていました。どれもおもちゃのようなもので、やりとりも順調に進んでいると思ったら、なぜか急に混沌してしまって、救急に連絡したのですが、どの病院も到着までに時間がかかるそうです。ああ、A7地区じゃまともに救急車なんざ走らねえ。何かあったらポーセルメックスが車を回すことになってんだ。そうなのですね。幸い当院には身体状態をモニタリングする設備があります。ひとまずお手伝いいただけますか？ Everyone helps Dr. Lydia bring in the equipment and perform a preliminary diagnosis on Yidari. 感情の波が脳内の侵食された部分に影響を及ぼし、一種のヒステリーによる昏睡状態を引き起こしたと見受けられます。以前のフォローでの出来事が深く関わっているようですね。ヒステリーで昏睡状態って、要は悪夢を見てるような感じ？しっかり寝れば治るの？そう解釈していただいて結構です。ただ、その悪夢からいつ覚めるかは私にもわかりません。無理に覚醒させれば彼女の精神に何らかの損傷を与える可能性も。脳波の状態はモニタリングできますが、やはり安定値を高める方法を考えなければなりません。脳波の信号が安定して初めて薬剤による覚醒が可能になるのですから。皆さんはベッドのそばで名前を呼んであげてください。自分を思ってくれる声なら悪夢の中にも届くかもしれません。 No way for us to take the initiative. どんな悪夢を見てるかもわからないのに、どうやって励ましたらいいの？他にもできることはないかな？ないわけではありません。私の先輩が HIA で働いているのですが、彼が担当する VR シミュレーション設備なら脳内の情景も再現が可能だそうです。しかし最先端のテクノロジーですから、そう簡単に使わせてもらえるものでもないでしょう。それこそ対フォロー行動部といった組織でもなければ。とはいえ聞いた話では、その対フォロー6課と提携した際にも結構なトラブルがあったらしいですけど。対フォローロッカー？縁もゆかりもないよ、そんなの。実は私。だな。俺らみてえな庶民には望むべくもねえ。ポーセルメックスんとこで働いてるダチにでもダメ元で聞いてみっか。つてならあるの、私。そもそも私は住所不定っていうか、新エリートの市民カードも持ってないし、庶民ってすら言えないや。Nobody with all these connections. ちょっと聞いてってば。対フォロー6課なら友達がいるよ。
なんで対フォローロッカなんてやべえとこにダチが。だって Oh, shit happens. 棋士っすよね。2課とか3課あたりの事務員と知り合いってんならまだわかるっすけど、どっかもしかして元は対フォロー行動部のエージェントだったとか。違うって、そんな複雑な話じゃないの。仲良くなれたのはただの偶然。ちょっと待ってて、すぐに連絡してみるね。After thinking over, you send a message to a friend from Section 6 who hates working the most. Much to your surprise, he shows up pretty quickly. Long time no see. Don't worry, you should thank Haru Masa for handling the authorization. Without him, I wouldn't have been able to get this internal gear out. Don't need to thank me. Saving lives comes first. But if you really want to thank me... Actually, that doctor you mentioned on Knock Knock, the one who writes fake signals. Is this a guy? Did you just say saving lives was the priority? Saving me matters too, you know, my dear proxy. Chief Yanagi just fell and lied, and I lied that I was at the hospital. Huh? What's the matter, Mr. Asaba? Dealing with some mental troubles? Be honest, doctor, I've been carrying so much pressure inside. I'd like to give you a consultation, but things are a bit tricky right now. Patient Idari has already fainted. It won't take much of your time. Just sign my sick leave note, and my biggest source of stress. Work will be taken care of. Masa left happily with a signal, while Zhang with Lydia's help set up the VR equipment and successfully synced with Idari's brainwave signals. Alright, let's just speed read this. Oh, this was on sleep therapy. Brainwave data successfully synchronized. You can enter Idari's dream. If it was just a bunch of combat, then it should be pretty fast. 待てよ、なんでイドリーさんの夢の世界が郊外なんだ？それより今、真っ赤なイノシシが見えた気がする。あれはカリュドーンの子、先代のドン、ビッグダディさんだよ。ここを突破されるわけにはいかん。大側を警戒しつつ迎え撃て。止まれてんな。助けに行こうぜ。全然倒せねえぞ。ビッグダディのおっさんは軽々とぶちのめしてるっつうのに。もしかして私たち弱すぎ？いやいや、確かにビッグダディさんは強いけどさ、私たちが弱いわけないって。はい、わかった。ビッグダディさんはシリオン。きっとシリオンってしか倒せないエテリアスなんだよ。ああ、なら倒せねえ俺はシリオンじゃねえってか。
Hmm. 俺らであんだけやっても I'm 倒 confused. せなかったエーテリアスが瞬殺だってのかよ。エーテリアスが同士討ち？私夢でも見てるの？だから夢なんだってば。エーテリアスの同士討ちに夢か。私なんとなく分かってきたよ。あ、何をだよ。エーテリアスを倒すことができたのはビッグダディさんと他のエーテリアスだけっていうのは今さっき見た通りだよね。でも私たちにはできなかった。はい、じゃあここでルシアちゃんクイズ。それは私たちとビッグダディさんたちにどんな違いがあるからでしょうか？挙手。あ、わかったかも。おっす、自分も察しがついたっす。 What? They're both from the dream world. ビッグダディさんた That's ち true. はみんな夢の世界の存在でしょ？ビッグダディのおっさんたちがシンプルに俺らより強えってつまりそりゃ夢の中の存在だからってことっす。多分ここにあるものを壊したりできるのは夢の中の存在だけなんだよ。だから部外者の私たちはダメなんだ。 I mean, that makes リリア sense. 先生が言ってた通りだね。自分の心にいる悪魔を消し去れるのは自分だけ。イドちゃんの夢の中にいる恐怖を追い払えるのもイドちゃんだけなんだよ。このルールをうまく活かせばすごいことできちゃうかも。例えばエーテリアスを飼いならして代わりに戦ってもらうとか。飼いならすエーテリアスをか。うちの先行もよく夢は大胆にとか言うけどよ、いくらなんでも大胆が過ぎねえか？確かに大胆極まりないね。でも他にいい方法もないし。リシア、どうやってエーテリアスを手なずけるの？私に任せて。ああ、選ばれしエーテリアスよ。真なる力を我が目の前で示したまえ。それっぽいこと言ってるけどよ、本当にいけんのか？契約者リュシアの名において命ずる。お座り。 On hearing Lucia's command, the ethereal freezes in place and sits down obediently. ほらね、できた。どんなもんです。 Unbelievable. 夢の中とはいえ、さすがにそんなのあり？大丈夫。私を信じて。エーテリアスには詳しいんだから。ほら、今度は君たちが立ってって命ずる番だよ。俺らも言わなきゃなんねえのかよ、あれ。こっぱずかしいったらねえぜ。仕方ないね。やってみよう。選ばれしエーテリアスよ。真なる力を我が目の前で示したまえ。マジでやるんすか？選ばれしエーテリアスよ、真なる力を我が目の前で示したまえ。契約者リンの名において命ずる。立て。契約者コマのマナトの名において命ずる。立て。 Daryl sits still and doesn't react to the command. Instead, it turns its head towards Lucia. 俺らはシカトかよ。どうしてイドリーの夢の中にいるエーテリアスがルシアの言うことだけは聞くんだろう。さあ、まさかのまさかだけど、イドちゃんたら私の説長エーテリアスファンタジーを読んだな。それで私にエーテリアスを従える力があるって思い込んだのかも。まあそうとしか考えらんねえだろう。実際夢の中でそうなってんだからよ。リュシア先生の作風ってなんというか封印された右腕がうずく感じのやつなんだね。何を言ってるのかな。とにかくエーテリアスを手なずけられたんだからよし。早速この子に夢の中
Fight in that battle. The stats and skills of your deployment partners here. Wait. Add your monster buddies and start your first battle. Oh, interesting. We're gonna be fighting using ethereals? You can select one skill to use per turn. Wait, is this a Pokemon? Is this a Pokemon thing? Use the skill, select the suitable target, and click the skill again to cast it. Hold a skill to view its detailed description. Also control a monster's movement to find the best position to use your skills. All monster skills can restore energy, while certain powerful skills consume energy to activate. Different skills are color-coded from weak to strong. Green, blue, purple, and orange. Okay. Red flash appears, press... Before progress bar ends, press to dodge. エーテリアスを制す者はタイミングも制す。 Skill has restored energy. Now there's enough energy to unleash skill 2. Press attack when the indicator circle shrinks to the outer edge for better results. 選ばれしエーテリアスよ、我に勝利を。大丈夫。 Push target, look at target. What does it mean to look at target? Oh. Wait. Oh, okay. Thanks for the hydrate blood. Wait, one sec. Bingo target, mark. Gonna run away. Nice timing だ。 悪夢を見せてあげる。突撃。 Alright, I won. Damn, I prefer just normal combat. Think about a hydrate. Frenzy Maniac. Yeah, this shit feels like it's actually gonna take a while. I guess this is like the new Pokemon battle with movement. Hate being forced to run certain characters that shit's ass. Let me use my own. True. Though I guess this in this case, it's not even about using your own characters.
Mm-mm-mm. So the agent finished speaking. Terrifying roars of the ethereal suddenly echoed from nearby. Oh snap, I think I just heard an ethereal again. Must be my imagination. Not your imagination, it's an attack. Everyone to arms. Young ones, more ethereals are charging the outskirts. Would you lend us your strength once again? I'm all in. New companion. Check out his details. Here are your companion's specialties. Use them wisely to defeat enemies more effectively. Crit rate 0%. Amazing. Offensive type Elite Ethereal can mark enemies and unleash multiple consecutive attacks by consuming marks. Okay. I guess speed actually matters. Dodge counters and skill 2 can mark enemies. Unleash multiple consecutive attacks by consuming marks. Dodge counter that marks the target. Skill master damage to the selected target is marked when activated. Triggers a quick time interaction during the skill recovery. Successful launches an aftershock. Block counter. Okay. Master the ethereal marxism to deal higher damage and wipe out enemies. I wish this was just like regular Pokemon. What is classic mode? Simple mode after second it would be instantly cast on the default target unit. Oh, I see. Okay, so this is definitely just modeled after Pokemon. Classic Pokemon versus or simple Pokemon. Wait, classic mode and simple. Go button again or the selected target unit to use it. Oh, I see. All skills selected, you can switch skills and change targets. More precise control over skills and targets lets you give your ally skill direction and range indicator while selecting a skill. Marks can increase damage out to enemies. Support ethereal skills can apply marks to enemies, while DPS ethereal skills can consume marks to trigger an aftershock. Ethereal counters mechanical, mechanical counters biological, and biological counters ethereal. When attacking monsters, deal increased damage to the type they counter and reduce damage to the type that counters them. Okay. Heroes act according to the action bar order. Press C to view their stats and details. Press left alt to show the cursor and click on enemies in the scene or on the action bar to switch targets. For the mouse wheel, press EQ to switch targets. Press E to switch the target to the enemy light patroller. Okay. Category counters are showing in the right of the health bar, and a blue arrow means a success. Marks increase damage taken. CO2's quick time interaction can apply a mark. No, I missed. Whoops. Frenzy Maniac skill 3 can remove marks and trigger a follow-up attack.
Can't dodge. GG. Fierce looking massive guy with bulging muscles. He was talking with his underlings about the state of the Outer Ring Hollow. Like, how do you imagine Manto describing someone else like that? However, let's go take a look. Seems to know something about the Hollow anomaly. Okay, so what? Oh, I see. The dream data is for this stuff. Can I already get 60 dream data though? Or is it that... No, I guess they're used up when you get to the level? Okay, that's probably it then. Deep Sleep Dream Abyss Battle. Simulation challenge. Oh my god, there's a lot of shit to do in this actually. Okay. The engine revs and a familiar figure hops off the motorcycle. トライアンフのお帰りだ。ポンペイの兄貴、フォローでは何ともなかったですか？安心しろ。この俺がエーテリアスごときに遅れを取るようでは、トライアンフに覇者たる資格などないのだからな。見た限り、郊外のフォローが拡大しているのは外的な要因だ。一部が05フォローと通じているせいで、何かしらの影響を受けているんだ。ところで、フォローの端でこいつを拾った。貴様らの中に見覚えのあるやつはいるか？おい小娘、平気か？ここはもう安全だ。ありがとう。大丈夫よ。道中でしっかり休めたから。リンにマナト君、それにリュシアちゃんも。ヒナちゃん。まずは確認させてもらうね。イドリ、何が起きたか覚えてる？ええ、確かリディア先生のカウンセリングを受けていたわ。私が持ってきたものを一緒に見ながら子供の頃の話をしていたのだけど、その時急にめまいと悪寒がしたの。気がついたら郊外フォローを出たところにいて、両親の声がまだ耳にこだましていた。彼らのことを調べたかったけど、フォローから次々にエーテリアスが出てきて、戦いながら逃げるしかなかったの。もうダメって時にポンペイさんたちが助けてくれたのよ。私、ひょっとして夢の中にいる？エーテリアスがフォローの外に出てきちゃってるんだよ。これが夢じゃなかったら何なのさ。巨大怪獣でも出てこなきゃダメ。でもそれならどうして君たちがここにいるの？それはね、私たちがヨマの導きに従ったからだよ。
のくらいにしとこうユシア。私たち VR デバイスでイドリーの脳内信号に同期して夢の中に入ってきたの。私の夢の中に入った。うん、許可もなしに入っちゃったのは謝らなきゃなんだけど、それくらい緊急事態だったから。大丈夫。私のためにそこまでしてくれるなんてむしろ嬉しいわ。それなら私がさっき見た思い出のようなものは君たちが持ち込んだのかしら。思い出？うん。ポンペイさんに助けてもらった時、小さい頃の記憶を少し思い出せた気がしたの。リン、聞こえるかい？こっちでもそれらしきものを一部捕捉した。データの状態を見るに実際に起きたことの記憶らしい。 Fragment of Yudari's memory data extracted from the VR Dream Terminal. What was the moment when Yudari woke up outside the outer ring hollow, seeing pumping and Morse calling out to her? 実際に起きたことの記憶？それ見せてもらってもいい？ VR device begins playing a memory from Yudari's point of view. ポンペイの親分、どうされたんです？急にハンドルを切ったりして。ブレイズウッドには戻らないんですか？子供だ。フォローの端にいた。 What a Chad. なんだってこんなとこにタコのシリオンが。小娘、口は聞けるか？パパと Pop movement from young Yudari echoes in the scene. まだ Mom, Dad, still at the 基地に。 Darkwater Research Center. 心配するな。貴様の親を探してやる。 Memory ends there. つまりイドちゃんってちっちゃい頃ポンペイさんに助けられたことがあるの？それはそうとイドリー、私たちイドリーに目を覚ましてもらいたくて来たの。君の気持ちは嬉しいけど、この夢の中でようやく両親のことを思い出せたの。目を覚ましたらまた忘れてしまうんじゃないかと思うと怖くて。私の中にある両親の記憶はすごく途切れ途切れだから、あの時一体何があったのかをちゃんと知りたいの。待ってくれ。イドリーの精神安定値に揺らぎを観測した。ノイズがひどくなっているな。これはリンたちを夢から追い出そうとしている。今は彼女のしないようにさせてあげるのが一番かもしれないな。なあ、話してるところ悪いが、エーテリアスどもがまた境界を突破してきやがって、ブレイズウッドに攻めてくるぞ。ち、キリがねえな。Okay. Enemy Heavy Striker Mark II is a single unit with high HP, defeated with Frenzy Maniac single target burst ability. So the remaining enemies try using Ionize this thing?
Initial energy. Consumes 30 energy and deals moderate area damage on successful rapid presses during quick time interaction. Hitting a marked enemy with this skill will consume the mark to deal bonus damage and restore 10 energy. Okay. Oh. Yeah, this shit's gonna take forever. Let's go to towards rapid press interaction. When the button appears, press repeatedly for better skill effects. Okay. Bro, stop moving away. Ah, fucked up my position. Look at targets. Look at the target. Why does this shit not work? Seriously. What the fuck? Okay. Battle stats. What? Oh, fuck. GG. Wow, we got Dullahan. It's like Dullahan to deal AoE damage. These are also recommended companions. Add them all to your squad. Okay. So basically add everybody. Thanks. Energy. Tail swipe restoring 30 energy and deal a small amount of damage. And apply a pull effect center on the main target before attacking. Consume 60 energy, dealing moderate damage to a large area and marking all enemies hit. Okay. Damn, look at that damage.
This doesn't show me like the AoE though for this one. しんどいだろう。 Oh fuck, screwed it up. So don't understand what look at target even is. Oh, you literally just okay, just turn around if they're not in focus. I see. Okay. Game mode was so boring. Yeah, I agree. It's pretty tedious. I mean, I prefer just like normal Pokemon battles where I don't need, at least I don't have to control movement. AM class tomorrow. Alright, sounds good, Gav. Thanks for hanging out. Have a great night. We'll see you next time. Mwah. It's definitely not one of my favorite like events. Should anybody expect this was like the kind of year only big corporation could get their hands on? I mean, hopefully it doesn't take too long, at least. Honestly, my favorite is still the tower defense stuff. That was never a permanent thing. As subject Idari by Wayland Murphy and Angel Murphy. Defeat Typhon and gains authority. Lucia and Idari seeks out Big Daddy, hoping he could lend him a hand. Save us, Daddy. Fastest ally gains full starting energy.
Okay. Finding a bunch of machines. 4,000 HP. Fuck. Wait, this is the mechanical? I always thought this was an ethereal. Builds up charge attacks and unleash large AoE damage. Starts as 3 stacks of charge. Act twice per turn. Oh, that's so unfair, man. Okay. I could gain 1 charge attack. Okay. I have an idea of what's happening now. Got a new unit here. Ooh, 400 attack. Offensive type, highly dangerous ethereal. Skill 3 deals damage to all marked enemies on the field. When entering the charge state, it can act again immediately. Skill 3 energy deals minor damage, marking the chosen target on hit. Quick time interaction during the recovery phase can build charge. Okay. When charged, it becomes an enhanced thrust, restoring 30 energy. Marking a chosen target. Marking a chosen target on hit. A quick time interaction during the can build charge. When charged, it becomes an enhanced tail swipe. Consumes 90 energy to unleash a volley of spears. Wait. That's not the fastest thing. Volley of spears at all marked targets, then strikes the chosen target on landing, dealing massive damage. After activation, all marks are removed from enemies on the field. Exits the charge state after performing any attack. So do I have to be charged to use this? Okay. Gather enemies, mark, burst. When dodge enters the charge state, exits charge state after performing any attack. Oh, I see. $292. 102. No recommended ally selected. Huh? Oh, I see. Alright, fine. I'll go with the recommended. Okay, why does it tell me this now? Good dodge. Well, couldn't dodge that one.
Minor damage. What's the difference between these two? Wait, oh no, it's the same thing. But yeah, why do I have these two different skills if it's the same? The fuck? I'm confused. 悪夢を見せてあげる。 Oh, it's the enhanced version is different. Okay, exits charge stay after performing any attack. そろそろやるか。 Doesn't show me the AoE though. It's so annoying. 突撃。 しんどいだろう。 Whoops. 今度こそ。 All marked targets. 全力攻撃だよ。 てめえの敗因はただ一つ。弱すぎんだよ。 その調子。完璧なタイミング。 ナイスタイミングだ。 エーテリアスを制す者はタイミングも制す。悪夢よ、おとなしく消えなさい。 敵が弱ってる。チャンスです。 てめえの敗因はただ一つ。弱すぎんだよ。 完璧なタイミング。こっちが攻める番だね。これでどう？覚悟してよね。その調子。完璧なタイミング。 Yay, we won. もう一度ハッキングを試してみようよ。 Oh my 選 god. 択があるといいんだけど。 It's so boring. ちょっと見せてね。こっちはこことつなげて、そっちはこれにつなげればいいから。わ、本当に記録があった。国水基地実験映像記録状況。見つけた。対侵食プロトタイプ研究。緑プロトタイプ薬剤実験記録。再生できる？ It flickers for a moment and a segment of the experimental footage begins playing. Judging by the data type, this seems to be a real memory like Hidari once experienced.
実験開始から27時間18分が経過。被験者のバイタルが急速に衰弱している。既存の薬剤ではエーテルによる細胞侵食を抑えられない。被験者の体への負担を考慮し、すでに主要な薬剤の投与を停止した。12時間後にコアが生成され、18時間後にはエーテリアス化すると推測される。お願いよ、ドリー。お願い。Raymond's footage ends with the sound of Idari's mom sobbing. あの時、お母さんは私のエーテル侵食症状を治そうとしていたのね。あんなにも必死になって。でも順調とは言い難かったみたい。話の腰を折ってすまない。イドリーの精神安定値がセーフゾーンまで回復した。リディア先生によれば、もう薬で目覚めさせても大丈夫だそうだ。ごめんなさい。まだ目覚めるわけにはいかないわ。ずっと私を災難できた両親の失踪、その答えに近づいているの。国水基地はどこにあるのか、そこで何が起きたのか、私は知りたいの。いいよ、イドちゃん。でも次はどこ行く？もう権限レベルが一番高いやつはハッキングしちゃったし。ポートエルピス、これらの機械は全てポートエルピスから国水基地に向けて送られたものみたい。少なくともそういう記録が残っているわ。このまま調査を続けるということでいいかい？目を覚ましてからじっくり相談するという手もあるけれど。Respect for Idari's decision. でもここまで来たら私はイドリーの意見を尊重するよ。ポートエルピスに行こう。After a mark is removed, your fastest unit takes another action immediately. As against the mark, enemies can pierce shields. You gather two pieces of data from the dream that resemble memories. One of Idari being rescued by pumping an outer ring, and the other about the research at the Darkwater Research Center. Both memories mention a place near the outer ring. Is this related to this? The all light nap investigation stage. High difficulty, most simulation challenge has been successfully connected.
Do I need to do this? Oh, I do. There's a simulation challenge. Okay, I can do that last, like, though, I guess. How do I claim the monitor? It doesn't tell me what the requirement is. Oh, wait. No, it says complete the event commission. Oops. Okay. Alright, let's keep going. Deep sleep. Wait. Brainwave data synchronized. This is Lucia's step forward. She was blocked by the poor boy at the intersection. This is a type biological unit. While in a buff states, attacks are enhanced. Alright, I guess we're gonna kill some people now. Let's go. One mechanical monsters energy. Offensive mechs powerful skills consume large amounts of energy, but you can use support mechs to charge them for higher damage quickly. Okay. 40 energy to fire a shot at a friendly target, restoring 40 energy. Every time interaction is triggered on activation, and when successful, the shot gains a piercing effect. How do I scroll down to read this shit? Fuck. I have to hold the key and free my mouse just to scroll down. Okay. That's kind of stupid. Okay. What was the damage? That is 40 energy to deal moderate damage. Every time interaction succeeds, all energy is consumed, temporarily increasing attack based on amount consumed until the attack ends.
No! 今度こ Fucked そ it up. 完璧なタイミング。力が。ナイスタイミングだ。 I guess, okay, I guess my timer was just off on the last one then. 一発でやっちゃうよ。悪夢を追い払ってやったよ。その調子。 GG. All enemies defeat the one who dealt the final blow may act instantly. Daから私には本当に必要で。イドリーさん、手伝いに来たぜ。紹介するわね、タニシ。この人たちが前に話したお友達よ。みんな、こちらはご近所さんだったタニシ。私にとてもよくしてくれていたの。おい、逃がさねえぞ。小ヤギ、犬っから小悪党。俺はまだ負けてねえ。なんじゃなんじゃ、何があった。谷さん、こいつら不当に無理やり押し入ってきやがったんだ。おまけにこっちはぶん殴られた。ああ、そうか。それじゃさっさとやり返せですよね。行くぞよロドマ、倍返ししてやれ。違うわバカモン。さっさと客人に謝れ。若造は頭に血が上りやすくいかん。何度言えばわかる。義理と人情あってこその世の中だぞ。ドリーの友達がわざわざ来てくれたというのに、それをよく聞きもせず手を出すなんて。ドリーってマーヴィンさんとこの。そりゃすまねえ。とんだ勘違いを。エリートの海運王に俺はなるんだろう。まずは目の前の仕事をしっかりやれ。今エリートって言った？ええ、ここは私がまだ小さい頃のポートエルピスだから。あの時はまだキュートは健在だった。おお、なんか違和感あんなって思ってたけど、そういうことかよ。そういえばドリー、お前さんが欲しがってたビデオを見つけたぞ。エンゼルさんへの誕生日プレゼントにするんだろう。待って、ビデオ誕生日。リン、イドリーが何か思い出したのかい？フェアリーがまた記憶データを抽出したよ。Fragment of Idari's memory data extracted from the VR Dream Terminal. Records how Idari received her mother's birthday present at Port Elpis. Videotape of Enter the Ether that Grandpa Goo helped find for her. 昔のイドリーもタニジーからビデオを受け取ってたみたいだね。お母さんへの誕生日プレゼントにするために。ビデオのことは一旦置いとこう。ねえタニジー、国水基地がどこにあるか教えてもらうことってできないの？ドリーにはさっきも言ったが、エンゼルさんを探しに行きたい気持ちはわかる。わしもお前さんの助けになってやりたいのは山々だ。だが仕事柄、客の情報は教えてやれんのだよ。それに重要なことはほとんど船長のモーガンが握ってる。航路だって
担当の航海士しか知らんはずだ。わしにできるのは貨物に関わる人の管理とハンコを押すことだけでな。基地の場所については力になってやる。そう、分かったわ、タニシ。迷惑をかけてしまってごめんなさい。別の方法を考えてみるわね。Four figures wielding clubs appear before them. I think we're playing Yakuza. Just smash these people. Alright. Enemy Flame Dreamer will keep granting buffs to his allies. Make sure to take him out first. Flame Dreamer. Does not consume energy, grants all allies an enhancement buff, increases damage dealt, reduces damage taken. But if I just kill the other guys first, then nobody's gonna benefit from the buffs anyways, right? Grants all allies an enhancement buff. Support type elite mechanical stacks energized to provide efficient energy recovery for both allies and the self. 240 energy to spend twice dealing moderate damage and gain 2 stacks of energize. If energy is at least 20 afterward, triggers a quick time interaction. If successful, consume 20 energy to spend twice more and gain 2 additional stacks of energize. Restores 10 energy to all allies on the field, including itself, while consuming all energized stacks for each stack consumed. Energy restored to allies increased by additional 10. Okay.
が湧いてきたよ。エーテリアスを制す者はタイミングも制す。完璧なタイミング。エーテリアスを制す者はタイミングも制す。ナイスタイミングだ。調子が良くなったぜ。これでどう？Wow, that was a strong hit. Smash a guy's head open. Funny how the captain name's Captain Morgan though. I think, what was it? Captain Morgan's what brand of rum, or was it whiskey? One of the two. Maybe rum. I wonder if that's where they got the name from. First impression Mondo was like he seemed pretty intimidating, like someone you really wouldn't want to mess with. One buff dude.
Oh, this is Captain Morgan. This thing looks very different from the guy on the rum bottle. Screaming Heimness will empower the bulky enforcers. Use a heavy striker. Mark its area damage skill. Okay. Heavy striker Mark 2. Ugh. Entering enhanced state, acts twice consecutively and boosts his attack. At the start of each turn in the shielded state, consumes all energy and gains shield based on the amount consumed. Okay. Enhanced no longer restores energy but triggers an additional explosion in front. Getting area damage. Applies the dispel effect. For 30 energy deals minor AoE damage, deals extra damage to large enemies. No longer restores energy, but the maximum number of hits is increased. Consumes all energy to gain a shield, while shielded skills 1 and 2 are enhanced, and attack is increased based on the current shield percentage up to 100%. Start of each turn. Shielded all energy is consumed to restore the shield according to the energy spent. Okay. Oh, fuck. Anything? もっと強そうなのが出てきちゃった。焦らずに行こう。Wish they play this possible to play with just one hand. Oh, I did not position this well. Wait. Does this work? Oh my god. Actually, this might work. Yeah. Let's see. Getting a shield. Okay, that's some pretty shitty AoE. Oh my god. On target.
いてきたよ。その調子。What happened to my dodges? ナイスタイミングだ。大丈夫？ Okay. What? Oh my god, it's too bulky. 勝負しようぜ。 GG. 敗因はただ一つ。怖すぎんだよ。完璧な。Hmm. Buffing bulky and force, try using Pterodactyl's single target burst skill. This is a type highly dangerous mechanical unit. Use energy launch missile dealing burst damage. Thirty energy to deal moderate damage on a successful quick time interaction, restores 30 energy plus 20 more energy per enemy struck. Okay, consume 30 energy to restore 30 energy. Fires missiles based on remaining energy, consuming 10 energy per shot. Maximum 8 on a minimum of 8 on a maximum of 12. Leaps onto the enemy with a stomp, dealing moderate AoE damage. Removing stab buffs from enemies. I'll get this one first. エーテリアスを制 Wait, what? するものはタイミングのセーブ。 GG. 一発でやっちゃうよ。 Oh my god. This mech is pretty OP.
Oh, so I gotta do the weeklies with you. Forgot about that. What the fuck is happening here? What the fuck is this? Run a licensed fitness studio here. A muscle club. Very on the nose. Alright, this should be the last part of the deep sleep, right? Strongest enemy in the Dream Zone, try making use of auxiliary plug-in effects and finish it off with Terror Raptor's single target burst skill. Okay. Can't even dodge this shit. Thanks.
Let's see. Energy to all allies on the field, including yourself, while consuming all energized stacks. For each stack consumed, energy restored to all. Then twice dealing moderate damage and gaining 2 stacks of energize. Push him over. Move over. Come on. GG. Oh my gosh. Smash all of them. I should be able to hit all of them. This mic is way too strong. Grandpa Guru suddenly rushed in and shouted for both sides to stop the fight.
船長。 Go. この子はイドリー。 Giga Goo is here. 娘っ子だ。ここにいるのも全員そのお友達だぞ。マーフィーの娘なんだよ、身内じゃねえか。だがますますわからん。なぜ国水基地への運送スケジュールを盗もうとした？基地に行きたがってる。エンゼルさんの誕生日をサプライズで祝いたいらしくてな。ああ、それは早く言ったんだ。ったく、うちの若い衆は大技だらけにしやがって。え、正直に言ってたら教えてくれたの？もちろん教えるわけねえじゃねえか。客の情報をそう簡単には渡せん。いいか若えの、この仕事にはな、顧客のプライバシーはてめえのネットの閲覧履歴だと思えって金言があんのよ。谷の旦那、とっととこいつらをつまみ出してくんな。何を言うかモーガン。マーフィーの家にどれだけわしらが世話になったか忘れたわけじゃないだろう。その娘っ子たっての願いなんだぞ。たっか、それを言われた。国水基地行きの最終便はエンジェル号だ。もうすぐ出る。谷の旦那、チケットと乗客確認しといた方がいいんじゃないのか。なんせチケットのねえやつは乗せらんねえからな。あら、急いだ急いだ。エンジェル湖。エンジェル湖。なんだ、ネットの閲覧記録がどうとか言ってたくせに。まあまあ船長、悪いようにはしないから安心してくれ。Then Morgan leaves after he spoke. Yadari's expression changed, just slightly, following her gaze on merchant ship's engine. システムがまた新しい記憶を抽出した。一緒に見てみるかい？ Of course, Yadari, witnessing her parents talking by the ship's rail at Port Elpis, discussing matters about giving up. うん、見てみよう。 When we're at Port Elpis, Yadari's parents are standing on the Angel, their faces filled with これが正しいのか私にもわからない。ドリーは conflict and sorrow. 何売り子なのに。私たち諦めるべきなのかしら。ドリーのあんな姿は見ているだけで胸が痛むわ。本当にもう耐えられない。諦めるのも一つの道だよ。僕たちはもっといい人生歩んでもいいはずだ。 Angel set sail, and Yadari's parents slowly faded from sight. The memory ended there. Everyone stood still at a loss for words. おいおい、なんだ今の。諦めるって何を諦めんだよ。なんとなく分かっちゃった。じゃあイドリーさん呼んでこようぜ。まだあっちで谷爺と話してんだろ。ダメ絶対ダメ。まずは私たちだけで状況を整理しよう。仮に思った通りだとして、イドちゃんもいきなりだと受け止めらんないかもしれないし、今はほら記憶っていうピースの欠けたパズルを組み立ててる真っ最中だもん。正しい順番ではめていかないとよくわかんなくなっちゃうよ。時系列をちゃんとするのは大事だよね。最初の記憶は最初はちっちゃいイドリーが間違えてフォローに入った記憶だね。幸いポンペイさんが助けてくれたけど。多分それが発端だね。イドちゃんは郊外でフォローに入ったのが原因でエーテルに侵食されちゃったんだ。なら次の記憶は
その後イドリーのお父さんとお母さんはあの子のエーテル侵食を治そうとしてた。でも効果はいまいちで、お母さんはすごく悩んでるみたいだったね。エーテルの侵食症状ってのはやっぱ難病のうちに入るっすからね。治療も難しかったろうな。そんじゃ最後の記憶は？最後の記憶がさっき見たやつだね。手を尽くしても治療は無理かもってなったから井戸ちゃんを置いて船に乗った。そんな感じだった。また抽出できた記憶はまだあったよな。ほら母ちゃんにタンプレを用意するっていう。多分だけど井戸ちゃんはお母さんに誕生日プレゼントを渡すためにポートエルピスに来てて、それで両親の話を聞いちゃったんじゃないかな。改めて振り返ってみよっか。まずちっちゃい頃のイドリーが間違ってフォローに入っちゃって侵食症状を発症した。両親は頑張って治療したけどあんまり効果はなくて、イドリーのお母さんの誕生日、治療を諦めた両親は船に乗って二度と戻ってこなかったってことだよね。でもイドリーはずっとお母さんが戻るのを待ってて。そう、井戸ちゃんが受け止めきれないかもって言ったのはそういうこと。ずっと追い求めてきたのが両親に置き去りにされた過去だったなんて。いくら重て侵食症状だからっててめえの子供だぜ。見捨てるなんてそんなのってねえよ。この話マジでイドリーさんにすんのか？なんて言って伝えたらいいんだこんなん。隠してもイドリーはいつか気づくと思う。それにもしかしたら私たちが知らない事情があるのかも。とにかくイドリーと話してみよう。ほら、このチケットを持って早く行け。チケットがないやつは乗せられんと。Lulu, welcome in. How's the story? Not too bad actually. Learning about the backstory of both characters today. How are things going, Lulu? We had a good sleep. I actually read everything? I do. Well, I try to. Sometimes I pass out and it just skips. Other times I got no time. I mean, I do actually like to, you know, learn and remember everything about the characters. There's just so much information now. Especially in Star Rail. Skip the story and play with it. Play with Windmeet. You know, I do want to play that game. I want to get everything.なあ、イドリーさん。きっと両親との間にはなんか誤解があったんじゃねえか。けど、今はこうしてピンピンしてんだ。やり直すことだって。君たちは分かってない。 I don't know about healthy. 全部
私のせいだから。 I thought the whole point of this is that she has mental health problems. イドリーのせいなんかじゃないよ。自分を責めちゃう前にきっとできることが。もういいの。初めからなかったんだもの。 Still sleepy, Lulu? I'm gonna go back to bed. Slow ass was stuck between whether it was Lulu or Lulu. You know, I think the one who needs more sleep is Min, not you, Lulu. 傷つけたかったわけじゃない。けど、あまりにも真実が残酷すぎたね。 Wait, there are people who actually spell your name as L-O-O? I would never think... Yeah, I would never think to spell like that. I've never seen a spell like that. Oh, nice work, emote. Must be new. Like Bob and Dylan? Interesting. I wonder if they're just trolling you. That sounds like it's just trolling. That's just Bob Dylan. Yeah, Bob Dylan's the actual person's name. あともうちょっとだけ。さようなら。みんな。私のためにここまでしてくれて。 Wait, is she dying? What is happening? 嬉しかった。 What just happened? Connection to Idari's dream was severed and everyone's pulled back into reality. Well, rip. I guess she's a vegetable now? That's not good. The truth can kill, apparently. Putting on mine that's already fragile. If she collapses again, none of you will be able to get out. Basically, Inception with Pokemon battles. You haven't started Star Rail main quest, heard is super long? Are you talking about the current one, or you're talking about in general? Since Amphorius. I've also have not started the current one because I'm still back in 3.3. Oh, the current one, okay. Well, you're still way ahead of me. Master Trail Tiramisu, that sounds good. Although you gotta be careful with that shit, man. It's just so fattening. Also will give you diabetes. Here's like, okay, it's basically the worst of everything. It tastes great, but it's worse. It's like, there's alcohol. Well, like traditionally, tiramisu has alcohol. There's alcohol, some alcohol, shit ton of carbs, shit ton of sugar, shit ton of cream. That's what. I guess fat. Yeah, shit ton of sugar, carbs, fat, and then it's alcohol. It's so bad for you. I say that even though that's my favorite Western dessert. Alcohol is the only thing that makes it good. I mean, to each your own, right? I like having a healthy liver, but you know, not for everybody. Though to be fair, tiramisu doesn't have that much alcohol. It's like a good amount of alcohol. If you get drunk off eating tiramisu, I don't know. I think you might wanna get your liver checked. You know what you need, man? You need that tiramisu from Costco, which they don't sell here anymore. I don't really know why. I still thought it was very popular too, so I don't understand why they stopped making those.
Oh my god, there's so many cutscenes in this. 戻ったぜ。リシア、イドリーの容体はどう？リュシア、私とんでもないものを見つけちゃったかも。私たちが夢の世界を離れる直前、タニジーがイドちゃんに船のチケットを渡してたよね。覚えてる？さっきイドちゃんの荷物を整理してたら、あれとそっくり同じチケットが出てきたの。 Lucia pulls out a ticket for the Angel from Port Elvis to Darkwater Research Center. The boarding slip was torn off, leaving just a stub clearly indicating. Oh, I can't read this shit out loud fast enough. That had been used. Good question. You eventually make it to the research center? もしかしてイドリーも国粋基地に行ったの？見ての通り、チケットは半券しかない。となると答えは一つだよ。頭がこんがらがってきやがった。マジでどういうことだよ。Go to our parents and make the whole shit up. こうなったら現実のタニジーに直接聞いてみようよ。だね。明日はポートエルピスで現地集合しよう。私たち何か間違えてるような気がする。After a sleepless night, everyone rushed to Port Elpis early the next morning. こんにちは、タニジー。私たち、イドちゃん、イドリーって子の友達なんだけど、彼女、今ちょっと困ったことになってて、このチケットを見てくれない？ Ambagu takes the ticket and studies it closely. あの子に何かあったのか？もう長いこと音沙汰ないが。待て、国粋基地じゃと？お前さんたち、どこでこいつを？ Group told Grandpa Goo about Idari's condition, shared what they had seen in the dream. かわいそうにな。まだあの時のことを振り切れておらなんだか。まあ、わしとて、一日たりとも忘れたことはないがの。忘れもせん。あの子の母親の誕生日じゃった。プレゼントを持ってここに来たドリーに、あれの両親は気づかず、船で行ってしもうてな。物心ついたばかりのドリーがしょげておるのは見るに耐えられんかった。じゃからこっそりチケットを用意して次の便で一緒に彼らを追いかけたんじゃよ。つまりイドリーはあなたと国粋基地に行ったんだ。いかにも。夢の中とやらでわしがドリーにチケットを渡していたと言うたの。あの子は覚えていたのかもしれんな。あの時のこと。だがわしは良かれと思ってやったことで、あんなに取り返しがつかんことになるとは思わなかった。わしのせいだ。取り返しがつかない？タニジー、それってどういうこと？基地に着き、わしはドリーを無事父親に引き渡した。ウェーランドは喜んでおったよ。妻の誕生日を家族で祝えるとな。そしてあの忌々しい05フォローが暴走を始めたのは、わしが帰りの航路についていた時じゃ。エリートは陸も海もたちまち大混乱となった。陸路がフォローに飲み込まれたことで、モーガンの指揮のもと、わしらは海を使って
ミネルバクに物資を届けた。じゃがあやつもその最中にとにかくわしも自分のことで精一杯じゃった。国水基地が郊外のフォローに飲み込まれたと知ったのはずいぶん後になってからのことじゃったよ。しばらくして HIA の人間と一緒にドリーは帰ってきたが、両親とは連絡が取れんし、本人もショックなことがあったのか記憶が曖昧になっとるようじゃったな。けど俺らそもそもイドリーさんはてっきり病気でお手上げになったから両親に捨てられたと思ってたんですよね。なんだか全然話が違うみたいだぜ。病気？捨てられた？何を言うとるんじゃお前さん。Everyone shares their theories about the past with Grandpa Goo. 05フォローが暴走した後の国水基地についてはわからんが、あの日わしと船に乗る前のドリーは健康そのものじゃったぞ。何よりドリーの両親はあの子を愛しておった。基地でどんな仕事をしてたかはついぞ知らんがの。頭がパンクしちまいそうだぜ。一体どっから間違えてたんだ？私たちは最初から間違えてたのかも。原因と結果を逆にしちゃってたんだよ。どういう意味っすか？私たちはイドリーの侵食症状を乗船前の発症だって考えてた。娘の治療を諦めた両親っていう残酷な物語はそこから生まれちゃったわけだけど、谷爺曰く乗船前のイドリーは元気そのものだったんでしょ。つまり乗船が先で発症が後だったってことだよね。じゃあつまりなんだ、病気の娘を置いて船で行っちまった両親なんつうのは花から存在しなかったってことなんすね。諦めるって言ったのもイドちゃんのことじゃなかったんだろうね。プレゼントをあげようとしたのと両親が船に乗ったのは時系列の最初の方。お母さんとすれ違っちゃったイドちゃんは谷爺に連れられて国水基地に向かったわけだけど、エーテルに侵食されちまったのはその後ってことか。やっぱ国水基地がフォローに飲まれちまったせいだったりするのか。多分そうだと思う。私たちが探してた国水基地ってずっと郊外のフォローにあったんだよ。夢の世界でポンペイさんも言ってたでしょ。05フォローの暴走のせいで郊外のフォローも拡大してるって。イドちゃんの治療もきっと国水基地でやってたんだ。だからあそこのマークがついた機械にイドちゃんを治療してた記録が残ってたわけ。基地で何が起きたかはまだ情報が足りないや。はっきりしてるのはポンペイさんがイドちゃんを見つけたところが時系列の最後ってとこかな。だね。それが最後の記憶。私たちはそれが始まりと思ってたけど実際は逆だったなんて。Honestly, that would actually make no sense of the order, though. 最後の記憶とその前の記憶の間に何があったのか。Like, if Pompey saved her first, then where does her parents come into the equation at all during that time? That order would have made absolutely no sense. 結果の良し悪しはさておき、ドリーの様子は知らせとくれ。あの子は本当に辛い目に遭ってきた。安心して、谷爺。私たちが絶対イドリーを夢の中から連れ出すから。I want to remember why she calls her strawberry parfait.
Not sure what that was about. That's so random. Meticulous bamboo detected in front of the echo chamber. Oh, the deep stuff is done. Not just Dream Abyss. Everyone tells Lydia about the recent investigation results. Reception time. All right, let's see. All right, chat. Love to finish this up on stream, but I do have to get going for now. Probably just speed on the rest of this off stream, just get the rewards. But yeah. I don't know, you got too much work to do. Sounds good, Lulu. I will end and let you do work. But yeah, thanks for hanging out, everybody. And you're ready? Let's see. It's been almost 5 hours. I mean, I would love to stay on stream and get everything done, but I gotta do some IRL stuff for now. And then yeah, I'm just gonna try to finish this off stream. Speed on my gotcha shit. Alright, thanks for hanging out, everybody. Let's see. So if I stream tomorrow, we'll probably get the Genshin stuff done. Oh, we get some Genshin stuff done. Oh, actually no, maybe the Withering Wave story, because I do have to do that to unlock the echo farming. So maybe we'll do that tomorrow. Either that or Genshin. There's like that DDR Genshin event that has to get done too. Alright, hope everybody enjoyed this day here. If you're new to the stream, you can follow the stream or join Discord for notifications and shit posting as always. Yeah. Have a great rest of the day or night, everybody. Remember to hydrate, station, and lubricate. I will see you guys, I don't know. Hopefully during the week sometime. Well, actually, it is Thanksgiving weekend. The Thanksgiving holiday next week, so should definitely have some free time. I don't know, depends what my plans are for Thanksgiving, but we'll see. Anyways. Maybe we'll catch you tomorrow. Maybe not. Who knows what the future holds. Alright. Love you all. See you next time. Bye. Bye, chat.